Bonochi. Bon bini na e di dos seshon di Diálogo Nashonal ku e tópiko rònt di AOV. AOV, nos futuro aki na Kòrsou. Durante di dos seshon aki, un bes mas, ami Joan da Costa Gomez lo fungi komo moderadó i ku e mesun kompromiso di e promé seshon nos ta habri esaki tambe. Un diálogo habrí, ku rèspèt pa otro i ku bista riba futuro. Kon nos tin ku ban sòru pa kada un persona di un edat avansá riba nos isla den futuro tambe por ta garantisá di un bida digno? Esei nos ta ban papia riba dje di un manera algu diferente for di e promé seshon. Pero promé ku mi na bo tur e informashonnan ei, ta na su lugá pa mi krea espasio pa nos tur por ban skucha di nos Minister di Desaroyo Sosial, Labor i Bienestar, señora Charetti America Francisca. Felis anochi. Awe nos ta na e di dos anochi di nos Diálogo Nashonal tokante e tema Indeksashon di Algemeen Ouderdomsverzekering, konosí mas fásil komo AOV òf penshun di behes. Dos siman pasá nos tabata tin e promé seshon. Esaki a habri kaminda pa interkambio, diskushon, pregunta, kontribushonnan i ideanan. Esaki ta netamente loke nos ke logra ku e Diálogo Nashonal, pasobra AOV ta toka nos tur, sea awor òf den futuro. Gobièrnu ta konsiente i ta asumí su responsabilidat pa pèrkurá pa un nivel di bida digno pa su suidadanonan. Pa motibu di e responsabilidat aki, miéntras nos ta hasi nos huiswerk pa kalkulá i por tin opshonnan pa determiná kon nos por subi penshon, nos ke skucha e pueblo tambe. Pasobra tin hendenan ku ideanan inovativo, hendenan ku por tin sierto eksperiencianan òf ekspertisio ku por keda agregá na e totalidat. Nos ta tende bosnan ku ta opiná tokante e momentu i kantidat ku mester subi e penshon. Den tur e diskushonnan aki ta bon pa nos tene na kuenta ku kua adaptashon ku nos hasi den e penshun e mester ta sostenibel pa e dékadanan ku ta bini. Nos kurason ta bati pa nos pueblo i pa e motibu ei nos ta respetá nos pueblo. E rèspèt aki ta pone ku nos no por hasi algu purá purá pa ningun motibu. Pasobra despues di un desishon purá i no bon prepará, lo kosta e mesun pueblo aki. Nos mester yega na un desishon balansá i kalkulá pa nos por garantisá stabilidat i kontinuidat di nos AOV pa dékadanan ku ta bini. Kòrsou i e AOV ta di nos. Konsekuentemente, e desishonnan ku nos ta tuma pa ku AOV ta bai tin un efekto pa nos tur i pais en general. P'esei mi ta enkurashá un i tur awenochi pa nos partisipá ku e meta final den mente, pero sigur tambe ku stabilidat i kontinuidat komo kriterionan importante. Laga nos skucha pa komprendé otro i hiba un interkambio sano i edifikante. Asina tur penshonado di awe i mañan i futuro di nos pais ta keda bon sirbí. Disfrutá di e anochi. Produkshon di nos Minister. Asina nos a skucha algun palabra di introdukshon di nos Minister di Desaroyo Sosial, Labor i Bienestar, Sherati America Francisca, kaminda el a hasi apertura bo por bisa di e di dos seshon aki. Mas aki rato den transkurso di anochi nos lo konta ku presensia físiko di Minister aki den sala na Universidat di Kòrsou. Ku esei mi ke rekordá komunidat ku ta sintonisá via e diferente plataformanan, entre nan kanal ofisial di gobièrnu, tambe e Facebook di Gobièrnu di Kòrsou, ku ta posibel pa bo por sigui tur seshon físikamente presente aki na Universidat di Kòrsou. Esei ta un di e kuater maneranan ku mi ke pasa riba dje atrobe un bes mas pa kòrda bo kon bo tambe por partisipá físikamente aki den sala di Universidat di Kòrsou, habrí pa un i tur. E di dos manera ta ku bo por partisipá mas aki ratu por medio di WhatsApp. E number ta seis nuebe kuater, 41, dies, seis nuebe kuater, kuater unu, unu sero, kaminda bo por manda bo pregunta i remarke pa un tim ku nos tin aloká pa atendé tur loke drenta via di e WhatsApp. E di tres manera ta obviamente via di Facebook, red sosial. Un bes mas nos ta enkurashá pa e komentario i preguntanan ku ta mas dirigí na esnan i ekspertonan presente den sala keda hasí bou di e live riba e página di Gobièrnu di Kòrsou. E di kuater i último manera ku bo por partisipá ta via di e wèpsait, www.aov.cw. E wèpsait aki tin un funshon kaminda ku bo por pone bo pregunta i esaki di un forma mas anónimo. Obviamente ta konosí ku den komunidat kisas no ta tur hende ke bai pone un komentario riba Facebook òf kisas asta ke manda un WhatsApp. Dus si bo ta deseá di manda bo pregunta, bo por hasi esei via di e wèpsait aov.cw tambe. Na mes momento laga mi rekordá tur hende ku e wèpsait aki ta fungi komo un plataforma kaminda informashon di un forma transparente lo keda kompartí ku komunidat. Tur presentashon durante diferente seshonnan, e grabashon di e seshonnan mes, pero tambe otro dokumentonan relevante riba e tópiko lo keda poné riba aov.cw. Bisando esei ta bon pa mi na promé lugá para ketu atrobe na e tópiko di awe. Awe nos ta ban enfoká riba e parti di e posishon finansiero, entrada, gastu i tambe e retonan ku ta kompañá futuro pa loke ta trata aov aki na Kòrsou. E formato ta bai ta algu diferente. Awe nochi un bes mas nos lo tin dos presentashon, pero kada un presentashon tin un máksimo di dies minüt. Dos presentashon. Despues di e dos presentashonnan kada un di dies minüt aki, lo por keda presentá ku dos ponensia. Kada un ponensia ta bini for di e ekspertonan ku a duna e presentashon, pero ku ta duna kuminda pa pensamentu pa nos por ban dialogá, hasi preguntanan riba dje, obviamente tambe durante di, bo por bisa un ora i mei, ke men bastante mas tempu aloká pa e parti di interkambio ku públiko durante di esei. Mi ta kere bisando esaki ta sufisiente introdukshon, anto ta momento pa nos ban pasa pa e promé presentashon di anochi riba e tópiko di posishon finansiero. Nos ta ban kuminsá ku e promé presentashon ku ta bai wòrdu duná dor di dos oradó. Nan tur dos ta liá na SVB. E promé ta, bo por bisa, hefe interino di e departamento, Albertico Wilson. Albertico Wilson ta di e parti dus di e departamento di pensioenen di SVB. I e ta wòrdu akompañá pa Dennis Arendal, ku tambe ta forma parti, bo por bisa, di e tim di SVB den esaki. For di nan punto di bista nan lo kompartí informashon balioso. Laga nos tur ban pone atenshon Hasi anotashon di nos pregunta i remarkenan pa mas aki ratu por dirigí nan tambe na e ekspertonan aki. Ku boso, señor Albertico Wilson i tambe Dennis Arendel. Bon nochi na públiko presente. Felis anochi tambe na tur televidente i radio oyentenan. Mi nòmber ta Albertico Wilson, hefe interino di departamento di penshun di SVB. Ta un honor pa duna bosan un presentashon awor aki kòrtiku, kual mi ta bai splika tokante e karakteristikanan di AOV i despues mi kolega meneer Dennis Arrindell ta bai splika over di e retonan di SVB, di AOV, sorry. Ok, e lei di AOV ta un lei ku ta para pa, dus AOV ta para pa Algemene Ouderdomsverzekering, dus ta un lei sosial. E ideanan ta wòrdu reglá e derecho riba e penshun di behes di kada siudadano di pais Kòrsou. Por ehersé e derecho riba e AOV na momento ku bo kumpli edat di 65 aña. Kende ta bini na remarke pa e aov? Tur persona ku ta siudadano di pais Kòrsou. Pues pa bo akumulá derecho, atkerí derecho riba e aov, bo mester ta siudadano di pais Kòrsou. No ta pasobra bo a paga prima, esei ta nifiká outomátikamente ku bo tin derecho riba e aov. E periodo ku bo ta bou op e aov ta entre bo 15 aña i bo 65 aña. Pa kada aña ku bo ta inskribí na Kòrsou, bo ta atkerí 2% di e montante máksimo di aov, kual ta 862 florin aktualmente. Esei by the way ta for di 1 di yanüari 2013 e montante máksimo ta stipulá na e montante ei. Laat nos sigui numa. Ok, nos tin tambe e parti kaminda bo ta mira e parti di solidaridat, ta e omslagstelsel, esei ta nifiká ku tur persona ku ta traha mester komo ta bisa finansiá e fondo di AOV. Pues tur persona ku ta traha tin ku paga prima pa asina esaki por bai den e fondo di AOV. A base di esei e persona ku tin ku kuminsá kobra nan penshun por atkerí e AOV. E ta e ya e omslagstelsel, pay as you go. Anto atrobe ta via di e sistema di prima bo ta finansiá e fondo di AOV. Ok, aki nan nos por mira un gráfiko ku tin e kantidat di persona ku ta kobra AOV. Por tuma nota ku for di 2021 bai ariba nos ta mira un kresementu di e kantidat di penshonadonan. Pa 2024, si nos kompará 2023 pa 2024, nos ta mira un subida basta drástiko di kasi 2000 persona. Ya, esei ta bisa duidelijk tambe, ta duna bo indikashon kuantu preshon tin riba e fondo di AOV. E trend aki lo no kambia, manera pronóstikonan ta. Esei ta debí ku nos tur sa ku nos tin te maken ku vergrijzing i bo tin e parti ku beroepsbevolking praktikamente ta keda mesun kos. Aki nos tin un pie chart, nos por tuma nota na koló bèrdè, esei ta e kantidat di penshonadonan ku ta biba aki na Kòrsou i e sobrá kolónan ta representá e kantidat di penshonadonan ku ta biba den eksterior. E koló lila ta representá un kantidat respetabel di penshonado ku ta biba na Hulanda. Nos tin aproksimadamente 54.000 penshonado, e pronóstiko ta pa fin di e aña aki esaki lo yega 56.000 penshonado total. Ya? Anto na Hulanda nos tin aproksimadamente 13.000 persona ta biba ku ta kobra e AOV. E finansiamentu di e fondo di AOV ta simpel, tur persona ku ta traha, dus tur sigurado entre nan 5 pa 65 aña ku ta traha i ku tin entrada, nan tin ku aportá un parti na entrada na e fondo di AOV. Aktualmente e prima ta stipulá riba un porsentahe di 5%, 9% ta pa e dunadó di trabou i 6% ta kai pa e trahadó. Banda di esei bo tin e landsbijdrage, kual ta e for di e fondo di laga bisa di belasting, ta yuda tambe pa kubri e laga bisa e fondo di AOV, ku ta praktikamente e mesun sistema ku Hulanda tambe ta praktiká. Oké. Mi ta pasa palabra awor aki pa meneer Arrindell, kual lo bai splika e parti di e retonan pa ku e sistema di AOV. Danki. Danki, señor Wilson. Mi por djis haña e remote si kabo? Danki. Mi nomber ta Dennis Arrindell i mi ta parti di e team ku ta atendé ku e tópiko di AOV na SVB. Mi ta bai papia promé over di e retonan ku e sistema di AOV ta wòrdu konfrontá kuné. Anto na promé lugá ta importante pa realisá ku e fondo di AOV direktamente ta wòrdu influensiá dor di e estado di nos ekonomia. Mas bon nos ekonomia ta drai, mas fondo den e mas sèn ta bai den e fondo di AOV pa motibu di mas kupo di trabou, mas primanan, etc. Ya, mas grandi e borde ta bira, mas mihó pa e fondo. Pero banda esaki tambe tin un otro fenómeno mas importante pa tene kuenta kuné, ku e asina yamá embehesimentu, ku tin di aber ku e vergrijzing kaminda den e sistema di AOV ta dependé riba e kantidat di trahadó ku tin aktualmente pa por finansiá e penshonado e penshonado e penshonadonan. E asina yamá omslagstelsel. Pero aktualmente mas penshonadonan, nos tin mas penshonado na Kòrsou i relativamente ménos trahadó. Mi ta bai mustra un par di informashon, un par di sifranan, pero e figura aki ta ilustrá e mas importante. Esaki ta yama asina yama Old Age Support Ratio, manera simplifiká, na 1960 pa kada persona na Kòrsou entre ku ta 6 5 bai ariba, si bo ta wak kuantu hende ta tin entre edat di 15 pa 6 4, bo ta mira ku na 1960 ta tin 12,6 persona di edat ei por sostené un persona ku ta riba 6 5. Anto na 2023 esaki a kambia ku el a bira 2,5. Aki nan bo ta mira e mesun informashon, bo ta mira atraves di tempu di 1960 pa 2023 kon esaki a desaroyá di yega di for di 12,6 yega 2,5. Aki nan tin otro figura ku ta importante dikon. Pasobra hopi bia nos a tende ku Kòrsou tin e AOV mas abou den Reino Hulandes. Esaki ta bèrdat. Pero bo tabata sa tambe ku Kòrsou ta e pais ku ta sufri mas tantu di e fenómeno di enbehesimentu? Si bo ta wak e figura aki, bo ta kompará akinan e kantidat di penshonadonan ku tin, anto bo ta wak kuantu trahadó tin registrá. Kiamen ta atrobe un old age support rate. I bo ta mira na aña 2020, si bo ta kompará e paisnan ku otro, bo ta mira ku na Kòrsou tin 1.2 trahadó pa kada penshonado. Si bo ta kompará esaki por ehèmpel ku Statia, kaminda tin 4.5 trahadó pa kada penshonado. Pa yuda fasilitá e diskurso públiko tokante un posibel oumento di AOV, SVB a kalkulá vários senario. Anto ta bai mustra awor ki diferente senarionan ku nos a kalkulá. Mi ta kuminsá ku e promé senario ku ta e senario base, ke men kaminda nos ta aktuar awor aki, segun e maneho aktual kaminda tur kos ta keda mesun kos. E senario aki ta wòrdu usá komo un base ilustrativo pa por kompará e otro senarionan kontra di dje. Pues, den e senario aki bo ta mira te abou, e rei te abou, ku e montante di AOV ta keda mesun kos pa 2026 i 2030. I bo ta mira kon e primanan ta desaroyá den kada senario, e primanan ta keda mesun kos. I den tur e senarionan aki nos ta asumí ku tin kresementu ekonómiko. Si no tin kresementu ekonómiko, e primanan ta bai atras. Bo ta mira tambe kon e nivel di penshun ta desaroyá pa kada senario i al final bo ta mira e resultado. Anto esaki ta esun mas importante ku mi ke pa boso paga atenshon na dje, ta e resultado. E resultado ya kaba ta inkluí e impakto di e asina yamá landsbijdrage den e senario aki. Si bo ta mira den e senario di maneho aktual pa 2026 i 2030, nos ta verwagt un surplus di 35 mion pa 23 mion na 2030. Awor ku mi ta bai pa e promé senario, kaminda ta opta pa indeksá AOV ku 2% pa tur hende. I bo ta mira den e tabèl aki kon esaki ta influensiá sifranan, pero mas importante ta pa komprendé ku na 2026 ta prognostiká un surplus di 27 mion florin, pero na 2030 tin un défisit di 24 mion florin. E siguiente senario ta esun kaminda ta opta pa indeksá 2% pa tur hende, pero tambe pone aserka un kompensashon di 23%. Anto esaki tin di aber ku e análisis ku IMF a hasi, ku tambe señor Miguel Jackson a splika bia pasá, ku den e periodo di 2015 te 2024 ta tin un pèrdida di forsa di kompra di 23%. I si ke hasi un kompensashon pa esaki den un periodo di 5 aña, por mira kiko e impakto finansiero ta bira pa pais Kòrsou. Na 2026 e resultado lo ta 27 mion florin positivo, pero na 2030 e resultado ta bira 20, sorry, 24, sorry, 6 mion positivo na 2026, anto kasi 150 mion florin défisit na 2030. Awor ku mi ta pasa pa e siguiente senario, kaminda ta usa e mesun sistema, ku ta indeksá ku 2%, pero awor ku ta limitá e desishon aki solamente pa residentenan lokal. Ja? Den lokal akinan tambe nos ta inkluí BES-eilanden i Sint Maarten. E senario aki ta resultá den un resultado positivo di 28 mion florin na 2026 i un resultado negativo di 5 mion florin na 2030. Awor ku mi ta bai pa e último senario, kaminda ta apliká mesun kos atrobe indeksashon di 2%, pero riba dje un kompensashon di 23% den 5 aña, pero ta apliká esaki solamente pa residentenan lokal. I akinan por mira atrobe e resultado na 2026, ta 1 mion florin, i na 2030 ta bira kasi 120 mion florin. E figura aki ku mi ta ilustrá akinan tin e mesun informashon ku e tabèl anterior, pero e diferensia ta akinan bo ta mira kon e resultado ta desaroyá pa kada senario atraves di e 5 añanan aki. Pues, bo ta mira na 2026, pa kada senario e resultado ta positivo. Pa 2027, 3 di e 2 senario ta positivo, 2 ta bira negativo. Na 2028 bo ta mira dos di e scenarionan ta positivo, un ta break even, sobra ta negativo. Anto djeinan bo ta mira cu casi tur e scenarionan ta bira negativo, anto bo ta mira tambe mesora kico e montante ta bira. E informacion aki ta importante pasobra e ta permiti e werkgroep encarga cu reforma e AOV cu e cifranan y e prognosticonan relevante pa asina nos por conhuntamente wak ki decisionnan pais Corsou por tuma pa asina salbaguardia e sistema di seguro social di AOV pa nos grandinan pa nan tambe por haña un bida digno y pa tambe den futuro e siguiente generacionnan tambe por sigui confia riba e sistema aki. Cu esaki mi kier a gradici boso pa e atencion y mi ta pasa palabra bek pa nos moderador. Masha danki na señor Dennis Arrindell y tambe señor Albertico Wilson di SVB pa a presenta kico ta e scenario actual pero tambe e diferente calculacionnan cu a haci Ku si ku indeksá, kombiná ku kompensashon pa diferente grupo i tambe e, laga nos bisa, kalkulashonnan ku ta bin akompañá pa esei. Mi ta kere diferente anotashon a keda hasi. For di boso na kas tambe probechá pasobra awe bo tin ekspertonan in house pa por kontestá pregunta i tambe bo por deliberá i dialogá ku nan riba esakinan. Nos ta ban kontinuá ku un otro interesante presentashon. E próksimo presentashon ta di un aktuaris. Su nomber ta Glanfor Hellemond. Anto Glanfor ta un actuaris na Finox Consultants, independiente for di gobierno. E ta un escoho tambe consciente cu a keda haci pa laga un experto cu no tin nada di haber directamente cu e werkgroep of cu locual ta haciendo in-house, pero pa e por bin duna a base di obviamente su experticio, calculacion y supervision riba esakinan Pa tur loke tin de ber ku, ya, den kaso aki penshun, pero tambe otro kasonan seguro. I e lo bay presentá su punto di bista riba e retonan pa futuro basá riba kalkulashon i su ekspertisio. I manera indiká anteriormente, despues di e presentashon aki nos ta bay tin ponensianan riba kual nos por bay sigui dialogá ku otro. Ku bosnan, señor Glenford Hellemond. Bon nochi, mi nomber ta Glenn van Element, mi ta actuaris na Finox Consultant y manera Joanne a splica mi ta mi kier a duna mi punto di bista mas di e sistema di pensioen Completo, pasobra nos tin hopi discusion, mi ta kere despues di mi presentacion le bay duna e werkgroep mas trabou, pasobra mi ta kere nos tin cu parti nos sistema den pensioen, bo tin e parti di AOV, mi ta bin bek riba dje un beki, pero tin otro retonan den nos sistema di pensioen cu ta pone aun mas presion riba nos sistema di AOV. Si nos ke hasi nos penshun pa futuro sostenibel, nos tin ku wak henter e liña di e tipo di penshunnan ku por spar. Den esaki lo mi presentá e sistema di penshun aktual, kon e ta wòrdu finansiá. Mi ta pasa den e promé pilar Basta lie, pasobra esei ta e parti di AOV ku a wòrdu spliká bastante ekstenso e último dianan, simannan i awe. Tin e di dos pilar, esei mi ke para ketu na dje un tiki mas tantu. Anto lo mi duna un ehèmpel di e manera den un situashon ideal ku bo por yega na un penshun ku ta, laga nos bisa, Riba liña di pobresa ku hendenan por biba di dje den un situashon ideal, pero kiko ta e retonan tambe ku ta bin den nos sistema di penshun aktual? E sistema di penshun aktual nos tin e promé pilar ku ta e AOV, manera mi a bisa e di dos por spar un penshun Pa komo parti di bo kontrato di trabou, dus bo ta spaar pensioen via bo werkgever. Anto komo e di tres pilar, kada persona por spaar pa nan mes algu èkstra. Kiko ta e punto di salida di e sistema di pensioen aki ta ku bo ta spaar máksimo 70% di bo salaris i esei ta wòrdu insentivá fiskalmente. Si nos wak e financiamento di e prome pilar, nos a papia caba di e omslagstelsel. Esun di trabou, e di dos pilar ta wòrdu finansiá via di e werkgever i werknemer. Kada un ta paga prima huntu pa asina e trahadó por spar pa su penshun, algu ku ta bin èkstra riba su AOV. E promé pilar tin diferente puntonan ku a wòrdu spliká kaba kon AOV ta funshoná, kiko ta e medidanan pa por haña AOV. Esaki ta e prima di AOV ku tambe a wòrdu spliká basta kaba. Loke ami ke bai mas na dje ta e retonan ku nos tin. Manera ta konosí kaba e promé reto, pero ami lo para ketu mas na esun di dos, ta ku e nivel di AOV ta muchu abou. Tin un nivel di pobresa ku ta por encima di esaki ku tin ku bai subi e AOV. Pero e punto ku pa ami ta mas importante para ketu na dje ta e gráfiko aki, ku nos no ta hañando sufisiente prima, pero dikon mi ke para ketu na esaki? Pasobra tin diferente reto den e gráfiko aki. Si nos wak pa hopi aña tin hopi mas ta wòrdu pagá na AOV ku tin na entrada di prima, esei ta un. Den e gráfiko bo por mira medidanan tambe ku a wòrdu tumá durante añanan. Por ehèmpel, a subi prima di AOV si wak 2007, 2008, 2009. Diripiente e prima ta hopi mas altu, pero tur e efektonan aki, anto esakinan a wòrdu spliká tambe den e seshon anterior, tin hopi medida wòrdu tumá, tur tin un efekto positivo, pero hopi bia a korto plaso. I loke mi ke ilustrá ta ku pa nos yega na un solushon pa AOV nos tin ku wak diferente aspekto. Tuma un desishon ku na e momento ei tabata bon paso no tin otro solushon, bo tin ku pag'é, paso gobièrnu ta obligá di pag'é, pero bo ta bin ku solushonnan ku ta temporal. Si nos wak den e gráfiko tin momento ku E montante di AOV total ta kuminsá baha. Esei tambe tin ke ber ku e kambionan ku ta tin na 2013 ku a subi e penshunleeftijd. Anto di mes ta keda un algun aña bo ta haña bo ku no tin mesun kantidat di hende ta drenta den e grupo di penshonadonan, pero ta solamente hende ku fayesé ta sali, dus e ta kuminsá baha. Anto, asina tin mas puntonan ku nos por wak den e gráfiko aki ku ta medidanan ku a wòrdu tumá ku algun aña tin un efekto positivo, pero despues nos ta bolbe bai bèk na e situashon anterior. Ta p'esei ku e presentashon aki mi ke ilustrá ku tin diferente retonan, pero nos tin ku wak e solushonnan. No tin un solushon ku ta yega Solushoná tur nos problemanan, pero tin diferente aspekto ku nos tin ku bin huntu pa wak pa por solushoná esei. Anto di esei mi ta bai mas aki ratu den detayes di pilar dos, ku tambe ta un di e puntonan ku lo por yuda nos den futuro. Partiendo e grupo di hendenan entre penshonadonan i trahadónan, e retonan ta diferente. Klaro ku Pa e penshonadonan nan mester e solushon awor aki, pero tambe nos tin ku traha riba solushonnan sostenibel pa nos futuro generashon tambe por haña un penshun na un nivel ku nan por biba di dje. E otro un reto ku e nivel di primanan. Esaki no ta mará direktamente na penshunnan, Pero nos tin un reparticion, laga nos yam'e asina, den nos poblacion di salaris cu tin un grupo basta grandi cu tin salarisnan abou cu ya no por aporta hopi na e fondo di pensioen di AOV. Dus esey tambe ta ocasiona e problema di prima. Ademas di vergrijzing, ademas di e grupo di Hendenan ku ta paga penshun, e premi ta mas chikí, pero tambe bo tin un grupo ku ta gana asina tiki ku e kontribushon ta abou. Dus mi ta kere ku esei tambe ta parti di e reto ku komo pais nos tin ku bai traha riba dje òf. Por lo menos analisá kiko ta okashonando ku nos tin un nivel di salaris laga nos bisa basta abou ku ta pone ku e nan no por kontribuí. E di dos pilar ta loke mi kier a para ketu un tiki mas na dje. Ya, e esensia ta fásil, bo ta spar penshun fia bo trabou, bo ta paga prima abo i bo doño di trabou. Loke mi ta kere ta un reto pa nos na Kòrsou na e momentunan aki, ku tin hopi hende no ta bezig ta bou penshun den e pilar aki. Dus nos tin un grupo relativamente grandi ku ta dependé solamente di AOV. Ademas ku e montante ta abou, bo tin e otro reto ku e ta abou, pero e hendenan aki ta dependé di esei so. Akinan tin un splikashon di e tipo di pensioenregelingnan ku tin, pero pa hasi e mas fásil na e momentunan aki kasi tur pensioenfonds i kompanianan di seguro ta ofresé un beschikbare premieregeling òf ta pasando over pa esei. Dus mayoria pensioenregeling ku tin awor aki pa werknemers ta beschikbare premieregeling. Un pregunta si e ta trahando riba un lei pa hasi e penshun obligatorio, un basispenshun den tweede pijler. Anto m'a pone e pregunta si esaki ta importante, esei ta un, pero tin un otro pregunta ku mi no a buta aki riba, si tin otro formanan ku nos por insentivá esaki ademas di hasié obligatorio. Por ehèmpel, si belasting fiskal nos por hasiel mas atraktivo pa e werkgever por ofresé esaki na su trahadónan. Pasobra mi ta kere esei ta bai yuda ku e ta bira mas un normalidat ku solamente gobièrnu ta bisa bo bo tin ku hasi. Mi kier a inkluí un voorbeeld djis pa pone e tres pilarnan huntu. Den un situashon ideal un persona ku ta ganando 2100 pa luna, si el a traha kompleto 40 aña na e mesun werkgever, el a bou op AOV kompleto, kiko e persona aki lo haña na penshun? E tin su AOV kompleto, e tin un el a bou op via di su werkgever. Dus total e persona aki lo por yega 1470. Pero dikon mi kier a ilustrá esaki, nos ta papia hopi bia ku asta ora un persona tin dos penshun, e por ta bou di e liña di pobresa ku nos a bisa ku ta 1500. I e ora ei esaki a kaba e persona ei ku a ègt purba di yega na su máksimo fiskal, tòg e no tin sufisiente pa biba di dje. Anto mi ta yega na e último reto ku mi kier a menshoná, ku ta hopi importante, hopi persona no tin ningun opbouw den e pilar dos i tin ku tin sí, pero nan ta bin haña sa despues ku por ta e no ta hopi. I tambe dor ku nan tin salaris abou, aunke nan bou op di esei, nan no ta bay yega sufisiente pa por biba desente di dje. Dus mi ta kere ku ta hopi importante pa nos, pasobra si nos por yega na e nivel di insentivá pa den e pilar dos tur trahadónan spar mas tantu huntu ku nan doño di trabou, esei tambe lo por yuda ku den futuro nos por bisa, ok, e AOV tin dos nivel, tin un èkstra toeslag, nos ta hasi esei un tiki mas altu pa esnan ku ta biba di AOV so, pero tin un grupo basta grandi ku lo por tin sufisiente penshun. Dus, si, e pida ei mi kere trese dilanti. Si, mi kere laga e te aki. Sí, Mi ta spera ku. Mi por a splika bon e retonan ku mi ta mira pa nos sistema di penshun, anto kon huntu nos por bai yega na algu ku ta funshoná pa nos tur. Masha masha danki Glanford Hellemond, actuaris, experto, un bes mas invita tambe independiente pa duna su analisis di e situacion. Por tuma luga na e panel. E panel ta wordo forma door di nos tres oradornan, Albertico Wilson, Dennis Arrindell di SVB, señor Glanford Hellemond, pero tambe señor Victor Monk den representacion di Ministerio di SOW awe nochi. Nos ta habri espacio obviamente den sala, nos tin diferente hende persona presente por haci un pregunta. Nos tin un dama awe cu ta yuda asisti mi cu esaki pa nos por facilita. Boso tin mas espacio pa por haci pregunta tambe por hinsa man. Anto e ora ei e ta cana bin cerca boso pa haci pregunta. Nos tin un cantidad di pregunta cu a drenta via di WhatsApp, nan ta hopi. Di algun di nan tambe aclaracion. Y nos tin un ponencia pa papia riba dje. Mi ke sugeri pa mi haci e pregunta di aclaracionnan cu a drenta di publico prome. Pa tur hende ku ta sigui tambe tin e mesun komprondementu di terminologianan ku a keda usá i nos ta pasa despues over pa e ponensia. Un di e preguntanan pa splika ta, un persona for di públiko ta puntra, por splika kiko ta beschikbaar premieregeling ku a bini dilanti den e presentashon ku a bisa ku mayoria fondo di penshun awor aki ta esei ta ofresé? Sí, korekto. Pa splika esei, antes nos tabatin hopi defined benefit, ku tabata un sistema ku bo sa loke bo ta bezig ta bou op. Dus por ehèmpel, un persona ku tabata bou op den defined benefit ta spaar 1.75 di su salaris, anto esei ta nifiká ku e sa pa kada aña ku el a traha kiko lo e bai haña ora e bai ku penshun. Beschikbare premie ta trata di Bo premi ku bo ta paga tur luna ta fiho, dus bo sa kita kita for di bo salaris, ta bou op un kapital ku interes te ku dia bo tin ku baha ku penshun, te na e momento ei ta bai wak kiko por kumpra, dus kiko ta bai bira bo bedrag ku lo bo haña pa luna di penshun. Dus e beschikbare premieregeling laga nos bisa ta un, nan ta yam'é defined contribution tambe, pasobra bo tin un bedrag fiho pa luna ku bo ta spaar, pero despues ora bo yega e fecha di penshun bo sa kiko bo ta bai haña. Kontrali na lokual tabata loke nos por yama tempunan di gloria, ku bo ta paga un montante anto bo sa ku na momento ku bo bai ku penshun bo ta haña 70% por ehèmpel di lokual tabata bo salaris último ku bo haña, por ehèmpel. Pa splika esei tambe, e montante final tabata fiho, ta bisei ta tin un risiko grandi pa hopi fondo di penshun i kompania di seguro i nan e tin un risiko grandi paso e montante final ta fiho pero kada luna, kada aña depende di ekonomia, interes, Mortalidad, tur eseinan ta bepaal un premi. Dus nunca nan no tabata sa sigur vooraf ki e premi di e aña ta. Dus esei ta e verschil entre e dos. I pa klarifiká pa esnan ku ta mira, aki ta trata e tweede pijler penshun. Dus no AOV, AOV manera spliká kaba ta ku tur hende ku ta laborá ta paga un sierto prima, e dunadó di trabou, abo komo trahadó, Esei ta bai den un fondo bo por bisa ya via di gobièrnu e ora ei pa esnan ku ta riba 65 aña awor aki ta haña un montante manera nos sa definí. Dus un ratu djis pa klarifiká esei. Un otro pregunta di klarifikashon ta bai pa e presentashon di SVB. Na e senarionan kalkulá a sali for di indeksashon di 2%. Unda e 2% ei a sali? Esei ta e 2% ku e ora ei nos por sali for dje punt di bista ku ta lokual ku por ta ta den konsiderashon di parti gobièrnu basá riba kiko e e 2% ei ta kalkulá bo por bisa. Pasobra tin hopi pregunta riba indeksashon, ki dia ta indeksá, pero eurita ku kuantu ta indeksá, dikon bo sa a usa 2%? Esei ta un bon pregunta, danki p'esei. E motibu dikon ta usa 2% pasobra esaki simplemente ta un inschatting di SVB di ki direkshon e indeksashon posiblemente lo por bai. Dus e desishon mes ki presentahe ta wòrdu usá tin ku tuma den dor di minister i dor di parlamento. Pero pa SVB djis pa kuminsá fasilitá e diskushon nos ta hasi uso di 2% pa yuda e kalkulashon pa tur hende por mira kiko ta e sifra. Naturalmente por kambia esaki na hasi mas haltu òf mas abou, pero nos a tuma e inisiativa di hasi uso di 2% anto despues laga e diskurso polítiko disidí presis kiko e presentahe tin ku bira. Pero e 2% ta un base pa kuminsá kalkulá. I dikon a skohe e base di 2%? Nos ta esei konservativo, anto e bon pa. Basá riba kalkulashonnan di kiko e indeksashon lo mester por ta si bo mira e kresementu ekonómiko. Dus ta tin un sierto kalkulashon su tras òf a gewoon a bisa oke 2% ta parse nos relativamente oke. Dus pa nos komprondé anto e 2% ta basá riba e totalidat òf pasobra bo ta tin kresementu ekonómiko na mas ku un aña. Dus ora e komunidat ta sali for dje punto di bista mi tin ku a indeksashon riba e aña ku tin kresementu ekonómiko ku tabata Corregí mi, 2023, 2022, korekto? E indexashon ku ta supos di haña ta mas ku riba mas ku un aña. Dus Eri por splika esei un ratu pa nos por analisá e loke bo sa kalkulá? Djis pa aklará, e 2% ei ta djis un sifra ku nos ta usa pa yuda fasilitá e diskurso. E desishon ki persentahe e tin ku bira esei ta un desishon polítiko, pero nos a tuma inisiativa di bisa nos ta kuminsá kalkulá ku 2% pa e ora tur hende tin un base informá kon nan ta sigui ku e diskushon ei. Oké, danki pa e aklarashon, señor Monke. Mi preferean, wak, e 2% ei ta basta realista pasobra si bo ku e periodo di 2013 pa 2025 tabatin un reele ekonomische groei di 23 pa 24%. Ke men di e dos aña 24% bo dele bo dele lo 12 e ta bira 2%. Ke men e ta basa e no ta basa riba e sifras ei so pero e ta basta realista e 2% ku bo san ku e pa bo san hasi esei pasobra e e sifranan ta mustra e reele ekonomische groei den e periodo 2013 pa 2025 di e dos aña ta un 24% ban bisa. Ok, nos tin pregunta den sala, nos ta wara mientras e microfon ta yega, mi ta haci un pregunta cu a drenta via di WhatsApp. E pregunta ta bisa, lo bay busca hopi hende yong di afo pa traha aki yena fondo? Esey ta e solucion segun expertonan? Kico bosan por. Si, ya, mi no sa si esey ta papiando di un solucion, mi no sa si esey directamente ta e solucion, pa e motibo cu mi mes a mustra den e presentacion, nos tin caba un nivel di salarionan basta abou, cu nos tin cu wak kico ta e causa di esey. I di dos, si nos bin ku un grupo di hendenan for di afó ku ta bin ku e mesun tipo di salarisnan, mi no ta kere nos ta bai resolvé nos problema direktamente. Dus e por yuda, nos por tin, bo mester di mas hende yòn, inderdat un workforce mas yòn, pero bo mes tin sigur di unu, tin e kupo di trabounan i tin un nivel tambe di salario, pasobra di mes manera, mi no tin sifra awaki pa onderbouwe, pero bo por crea un problema mas grandi tambe. Sí, mi ta fela riba dje. Wak, e parti migratiebeleid mester t'ei, bo mester wak kiko, kiko, anto kua persona bo ta laga drenta, bo no tin ku laga drenta ken ku ta, bo mester wak kua grupo ta laga drenta pa genera sierto, pasobra ekonomia tin ku krese. Si ekonomia no krese, niun fondo sosial no por wòrdu kargá. Ke men esei ta e punto number one, ekonomia tin ku krese, fuera di esei nos tin ku wak kua hende nos ta laga drenta, si nos laga hendenan solamente ban bisa hendenan ku ta traha den bou, ku heorika so drenta, no ta solushon tampoko manera aktual a bisa, nos tin ku wak kua nivo di hende nos ta laga drenta, esei ta migratiebeleid. Anto di tres, nos tin ku wak e manera e aktual a bis'é, e algemeen pensioen. Pasobra konhuntamente e ta bai yuda dek e dje pa pa nos kubri pa e hendenan por gosa di un minimo inkomo ora nan bai ku ora bai ku penshon. Si solamente e AOV no lo yega pa esei. Nos tin ku hasié konhuntamente. Pero e migratiebeleid no a kita moratorio netamente pa habri merkado pa netamente persona bin traha den turismo, hende bin traha den konstrukshon i e kalkulashon ta basá riba ya, legalisá personanan ku tei kaba. Dus i ora kiko esei ta bisando nos? Ku nos ta dwèl met de kraan open ku nos beleid? Solamente e grupo ei no lo yuda. E si nos bai bisa nos ta laga solamente hende di entra abou no lo yuda pasobra e prima ku nan ta paga ta basá riba e minimum loon. Anto e ta hopi muda pa bo kubri gastonan ku esei. Danki Antes señor. ta tin hopi hende na Shell ku ku offshore ku tur eseinan. No solamente nos tabata mas tantu hende ku ta traha sino tambe e nivo di inkomen tabata mas alto. Ke men tur esei ta un rol. Danki señor Monk. Nos tin pregunta for di sala. Nos tin entretanto tres pregunta. Mi ta cuminsa akinan, despues patras, anto nos ta bin despues dilanti akinan. Sí. Danki. Mi tin un pregunta pa señor Arrindell, anto un pa Monk. Señor Arrindell, den un scenario mi no ta mira cu a tene cuenta cu fei prome januari. 2022 tin un obligashon basá riba lei pa ahustá e montante di AOV. Ke men di mi ta puntra mi mes ku laga mi bisa e werkgroep, mi sa ku boso ta parti di dje, ta tene kuenta ku un riesgo masha grandi mes, hurídiko. Si promé hende ku bai korte mi bisa ten ta eksigí mi ahuste, no ta mi problema ku bo no por kalkulá. Como ta bisa? GDP real di augustus ta bo mester a busca hende di IMF comision ta bereken bo cos bo sa ki ta pasa. Dus esey ta un pregunta de otro pa Monk, señor Monk. Mi mi tendendo señor Helman tambe papia no, mi ta convenci cu si separa e problema di AOV como seguro For di pobresa. Anto un kos mas importante ta wòrdu bisa, e oorzaak di hopi hende ku salario abou ta simpel, minimum loon ta maximum loon. No tin niun pero niun maneho di desaroyo di salario na Kòrsou. Absolutamente nada. Kemendo den un par di sektor masha limitá salarionan ta desaroyá pero mayoria eigenlijk duna di trabou minimum loon ta máximo loon. Ta ora gobièrnu adaptá minimum loon e salarionan ta subi. Danki. Danki. Dus nos tin dos pregunta. Nos ta atendé promé, despues nos ta bai na señor Mark Perry dos. Sí, pa e parti di e kalkulashonnan ku meneer ta referí na dje, SVB di mes ta ehekutá loke ta para den lei, anto nos ta asumí gewoon e manera, e maneho aktual mirando dilanti. Dus nos no a bai den e diskushon over di ku si tin ku tin ku drecha kos ku a pasa den pasado òf desishonnan ku wòrdu tumá den pasado. Esei no ta kai bou di den e senarionan ku nos a kalkulá. Ablef? Sta fei dos prome januari 2022, kiko e koe ta nifiká den pa e fondo? Sí. No, nos no a kalkulá esei. Loke nos sí a kalkulá dus ta e senario kaminda ta bai kompensá e pèrdida di forsa di kompra. Esei sí ta aserká kisas un tiki e senario ku meneer ta referí na dje. Danki pa e nos tin e pregunta di. Na un momento. Segun mi si loke meneer ta puntra si ki impacto e lo tin pa e fondo, segun mi e grafico cu mi a mustra ta basta esey ta geef aan caba. 2024 nos ta yega e cantidad di primanan basta cerca di e totalidad di AOV cu ta wordo paga, pero claramente si nos incrementa e AOV manera mester ta segun e ultimo añanan Ku tin ku bai pasa, nos tin un tekort aun mas grandi. Dus esei no ta kambia. Pero esei a pasa den e grafiko tambe mira pasobra tin, mi no a menshoná esei espesífikamente, tin obligashon di gobièrnu pa paga e AOV, ke men tur e añanan ku e prima ta mas abou, gobièrnu tin ku saka di otro middelen pa paga esei. Dus ya kaba tin años ku tin un tekort i esei lo bolbe inkrementá. So 2024 eigenlijk nos a mira kresementu ekonómiko ku a buta e primanan subi, pero e ainda e e primanan ta nèt muchu tiki pa kubri tur. Danki pa e splikashon. Nos ta oké ku e kontestanan. Laga nos ban e ora ei pa pregunta mas den sala. Bonochi. Mi pensamentu ta ku 60 aña pasá, ora gobernantenan di akel entonces a instituí e AOV, nan a hasiel pa e poblashon di Kòrsou, esunnan ku ta ta biba aki den situashonnan penibel, pa nan tin un entrada ku nan por mantené nan mes nan dje ora nan yega e edat di penshun. Pero ki ta pasa? Bo ta mira ku awor aki di e 54 mil, 19 mil ta biba pafó. Nan ta biba na Kòrsou, nan ta kobra sí na Kòrsou, pero nan loke nan ta kobra òf loke tur hende ta kobra na AOV ta un suma ku mester 325 mion i mester wòrdu invertí na Kòrsou, den ekonomia di Kòrsou pa e produsí kuponan di trabou pa e otro siudadanonan ku ta biba riba e isla aki. Awor aki 19 mil di nan ta kobra. Ami a kalkulá un tiki mas, pero mi a komprendé di SB ku ta 90 mion ta bai pafó. Un 90 mion ku anualmente por keda invertí den ekonomia di Kòrsou, krea kupo di Kòrsou pa e otro siudadanonan na Kòrsou ku ta biba aki i pa nan paga prima pa e aov drecha. Mi ta kere nos mester awor ki ta diskutí hopi riba Indexacion of compensacion, tur e cosnan ey, no ta papia di cambio di ley. Mester cambia e ley di AOV di moda cu es hendenan cu ta biba pafo, e 19 mil hendenan, nan ta keda cobra e AOV cu nan tin actualmente. Nan lo no haña indexering, nan lo no haña compensacion di aumento di e AOV, pasobra nan no ta contribui den nos pais. Ta e hendenan cu ta biba aki, Ta nan ta gasta e AOV ku nan ta kobre den hinke den nos ekonomia di moda ku por mantené kuponan di trabou, por krea kuponan di trabou nobo, ke men hasi invershonnan nobo ku tur eseinan. Pero manera ta awor aki e ta e hendenan ku ta kobra afó no ta yuda ku nada. I nan ta den paisnan, nan ta den paisnan ku si nan Cobra AOV, AOV djaki, nan ta haña compensacion pa nan por mantene un nivel di bida toch bon como ciudadano. Danki pa e aporte. E punto ta hopi duidelijk. E ta pas tambe den e ponencia dos. Si nos por pone den pantaya, nos ta bai riba e ponencia dos, anto nos ta agrega e uno despues. Caminda boso por mira cu netamente tabata un di e ponencianan pa presenta awenochi. Nos mi ta wak direkshon di organisashon si nan por pone, pero e ponensia mes tambe ta sali for di e punto di bista ku mester konsiderá e ora ei pa personanan ku ta biba pafó di Kòrsou no risibí e oumento komo tal. Si nos por pone e ponensia den pantaya pa tur hende mira. Nos tene? No, esaki ta ponencia uno, nos a pidi ponencia dos. E ponencia dos ta bisa AOV mester wordo hisa pa tur pensionado of esnan cu ta biba na Corsou so. Corecto. Cu ta netamente locual cu meneer a trece dilanti. Nos por elabora un tiki mas como sala y tambe publico riba dje prome cu nos sigui na incorpora otro preguntanan cu ta drenta. Panel tin algo di reacciona riba e locual cu meneer a trece dilanti? Kico ta nifica pa cu cifra, factibilidad, etc. Bon, mi ta bai mas bien riba e parti hurídiko, loke e manera trese dilanti, mi por komprondé su pensamentu, pero pa un kambio asina, ke men si bo tin ku bai por ta sluit uit gruponan ku ta kobra e AOV pafó di Kòrsou, esei ta eksigí un kambio di lei. Anto un un kambio di lei tin un trayekto ku bo tin bai kana, e ta kosta tempu, e ta tuma tempu, bo mester tuma advis I aparte di esei, bo mester ta hopi kouteloso ku e parti di ku bo no ta diskriminá. Pasobra e personanan ei tambe a stòrt den e fondo di AOV, mester tene kuenta ku e parti ei, i awor nan por bai claim nan derecho. Loke ami semper ta bisa ta, purba tuma e bon voorbeeldan di otro pais. Mi ta duna un ehèmpel. Hulanda tin un asina yamá Wet Bui, ya. Wet Bui ta enserá ku tin paisnan solamente ku Hulanda tin tratado kuné, nan ta paga e AOW penshun. Anto e paisnan bo bai biba bovoorbeeld in ehempel Taiwan, Botswana, paisnan ku nan por ehempel por ta no tin un verdrag kuné, bo no ta risibí e pago di AOW. Ke men poko a poko nos tin kuminsá kisas mirando e situashon komo tal, so mi tin un problematika, e ta mas bien un reto e parti AOW aki, Nos tin ku kuminsá pensa den e direkshon ei. Bo tin e parti tambe ku burakunan chikí ku nos tin ku drecha den lei. Bovoorbeeld, hendenan ku bai studia afó. Paso nan a opta pa bai studia afó, na Hulanda nan no ta bai paga nan, pero ora nan bin bèk Kòrsou, problema ta manera mi a splika na komienso, dor ku nan no tabata siudadano di Kòrsou e periodo ku nan a bai studia afó, Nan ta keda ku un penshun gat. Ta dole e kabesnan ku nos ta mak mee. Loke mi tin ku splika hende nan helaas ta ku Kòrsou no tin un areglo p'esei. Bèsti tin e overbruggingsregeling. Dus mi por biba ku meneer su pensamentu, mi ta komprondé esei, pero ta na gobièrnu e rei pa bai Staten i trese algun punto di kambio ku tin ku bin den e lei. Ya, mi no sa si mi koleganan ke añadí algu di sifra òf algu mas tokante e parti aki. Si ami por trece pa duna boso cuminda pa por papia, paso den boso presentacion mes boso a calcula e scenario caminda bo ta indexa 2% solamente pa local, a usa best cu Sint Maarten aden. Anto na e scenario ei ku asta bo ta tene bas ku Sint Maarten aden, segun boso kalkulashon pa 2030 bo tin tòg un defisit di 15 mion. Kiko bo san por por bisa riba esei? Pasobra asta e scenario eigenlijk ku bo ta hasi esei pa lokal so, den e definishon ei ainda bo ta keda ku un problema ku bo no tin sufisiente generá pa bo kubri e totalidat. Kiko por bisa riba esei? So e ponencia ta, nos ta hisa pa esnan ku ta biba akinan so. Dus nos ta saka bes ku Sint Maarten den e scenario i si nos no tin deficit of si laga bes ku Sint Maarten aden anto eri tin deficit tog anto eri dan ho. Den e scenarionan ku nos a kalkula nos a asumi ku e primanan ta keda mesun kos. Esei ta importante pa tene kuenta kuné. I di dos, e enbehesimentu ta sigui desaroyá. Mientras tanto ku nos a diskutí, e enbehesimentu sí ta sigui desaroyá. Dus p'esei e nivel di penshun ta sigui oumentá. Anto ora nos tin sea dos opshon, sea ta pa ahustá e primanan òf pa wak kon e landsbijdrage por wòrdu ahustá. Pues e werkgroep di AOV tin komo un di su tareanan pa wak kon pa wak kon pa finansiá e défisitnan ku ta wòrdu prognostiká den e diferente senario òf tambe ta duna e opshon pa wak ki senario ta bai skohe anto despues por disidí kon ta bai kubri e défisitnan via di otro fondo, sea landsbijdrage, ke men otro forma di impuesto, òf subi primanan. Esei lo ta dos opshon. Promé ku nos bai pregunta mas den sala, laga mi hasi un di públiko, pasobra nan ta hopi ku ta drenta. Tin posibilidat grandi pa e edat di AOV bai te 67 aña? Nos sa ku gobièrnu bisa nan no ke hasi esei, pero tin kalkulashon ku lo por indiká ku esei por ta un solushon? Pa kuminsá nos ta nos ta hasi tipo di kálkulonan asina. Na Hulanda nos levensverwachting na Hulanda ta hopi mas altu ku na Kòrsou. Dus mirando nos levensverwachting na Kòrsou no ta faktibel komo pais pa hasi un eskoho di subi edat di penshun na e momentunan aki. Dus. Ku otro palabra no lo tin un efekto? Efekto lo e tin, manera mi a splika dia a subi di 60 pa 65, e ta baha bo uitkerinan pa un antal jaren, pero despues bo ta yega na e mesun problema atrobe. Pero si nos ke ta realista, Hulanda a adapt'é, anto mi ta kòrda meneer Jackson a splika esei ariba riba den e promé seshon, Hulanda a mara su edat di penshun na levensverwachting. Si nos hasi e mesun kos, no ta eerlijk mirando, pasobra hopi bia mi tin e diskushon ei ku hendenan na Hulanda. Sí, pero si nos a subié, dikon no na Kòrsou? Pero nos situashon di bida na Kòrsou no ta mesun kos ku na Hulanda. Nos no ta biba mesun largu ku ta biba na Hulanda. Dus, basá riba e kalkulonan ku nos hasi di levensverwachting, nos lo no konsehá pa hasi esei. E lo ta un solushon si mi ke play advocate of the devil, paso por ta hopi hende no ta ni bai yega e edat di penshun, paso nos ta subié, dus si, dus, pero ta e situashon si nos ke papia den e realidat di Kòrsou, den e situashon nos lo bai kai, ku tin un nivel di levensverwachting hopi mas abou ku Hulanda ku E ta resolvé e problema, pero lo bo ke esei pa bo poblashon. Danki, señor Glanfer Hellemond. Pa esnan ku ta sintonisá awor aki, señor Glanfer Hellemond ta un aktuaris independiente for di gobièrnu, invitá pa esei tambe pa e por duna un punto di bista diferente analisando esaki. Nos tin diferente pregunta mas, ta kami bai un mas pa sala. Nos tin, mi ta hasi tres di sala, anto eri bai tres di públiko, oke? Sala por bai. Sí, bosnan a hasi un komparashon entre e islanan di Reino, pero dor ku e problema di enbehesimentu, por ehèmpel, ta un problema di hopi mas pais, por ta un problema mundial te asta, mi pregunta ta, bosnan a hasi un komparashon di ku mas pais, entre otro Karibe, por ehèmpel, komparabel ku Kòrsou? Of kisas mundialmente mes. Bon, ami, ami por bisa e parti aki, mi no, mi no ta bai direct den sifra, pero dor ku mi ta volg nieuws hopi, China mes aña nan ta subi edat di penshun. Na Fransia hende nan a subi kaya, paso uniko solushon ku ta tin ta subi edat di penshun. Ke men e ta un problema mundial. Awor laga nos ta hopi eerlijk ku otro, Kòrsou mester ta kontentu, nos mester ta, nos ta hopi bendishoná. Tin pais. grandi ku no konosé sistema di penshun. Atrobe si bo tin ku bai kompará hopi dje pais grandinan, di loke ami a vòg den news, kon nan solushoná ta hon hisa edat di penshun. Maske hende a subi kaya rabia, rabia tòg e gobièrnu aye ta tuma e medida ei, kual ta un medida hopi duru. Mi no sa si e otro koleganan di panel ta tin algu di agregá. Wak, edat di penshon nos a hasié na 2013, anto esei a duna un solushon pa temporal, ke men no ta un solushon estruktural. Anto manera aktual sa bisa, na Kòrsou e levensverwachting ta no ta haltu, anto nos hendenan akinan no ta biba den mesmo situashon ku na Hulanda, nos hende grandinan akinan ta pasa den hopi problema sosial. E na Hulanda nan tin un bienestar ku nos no tin akinan. Ke men tur e kos nos tin ku tene kuenta kuné promé ku hisa un edat di penshon, si. Ami ta kere pues aki ta un problema grandi den e fondo di AOV ku solamente trahadó ku ta traha pa bedrijfnan ta paga. Anto na Kòrsou informele werk ta masha hopi mes. Tin hopi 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 informele werk anto nan no ta paga ni un dubbeltje. Si, anto esei ta pone, si nos wak e bestaan por ehempel di 54 mil hende, un 30 mil hende a paga, anto 20 mil nunca un paga nada nada. Anto a ziektekosten, nan ta haña pensioen, anto nan ta paga nada. Ke men mester buska un kaminda pa tur hende paga. Anto esei por ser via un indirecte belasting, indirecte prima. Nos tin ku wak kon nos ta hasié pasobra no por ta asina ku ta un grupito so ta paga tur kos, anto tin hende ta gosa di tur voorziening, tur sociale wetten, ziektekosten, pensioenen, subsidies ku tur esei, anto nan ta paga nada. Ke men einan nos tin ku bai mira kere tambe pensa riba alternativa, pero subi edat di pensioen, Hulanda bin kuné, Hulanda a pone den las pakket, gobièrnu a asept'é pasobra en bèrdat ta un problema ta un solushon temporal. Esei nos tin ku wak. Danki, señor Monk. Kisas mi por añadi riba loke meneer Monk a trese dilanti, loke el a trese dilanti ta hopi bon. Gewoon esaki ta kuminda pa pensamentu. Hendenan ku ta manda sèn afó, hopi di e personanan ku ta traha por ta nan a traha zwart, dus laga nos papia kon manera ta, hende a traha zwart, e no a paga yu prima. Anto kisas si nan bo por pone un heffing, no? Na e, mi ta bai menshoná e instansha kaminda bo por manda sèn afó, pero tur hende por saka nan konklushon. Bo tin otro opshonnan tambe ku bo por tene kuenta kuné, kaminda bo por bisa bo sa, bo ta brei uit bo basis di bo premieheffing. Sí, sí. Na, por Esei ta ehempel, un na ehèmpel. na Òf fo'i nan ku Aruba. ta bin via airport, na airport tax. Pues nan tin Tur e ehèmpel na puntonan ei Aruba. tin. Bo tin ehèmpel na Aruba. Na Aruba nan pone 1% riba omzetbelasting, tur nan e ta paga, anto el a bai pa e fondo di AOV Korekto. pa kubri tekort. Dikon na Kòrsou no por hasi? Pasobra a indiká ku ta bai kambia omzetbelasting, si a wòrdu indiká den e. Korekto? Den e último presentashon ku ya kaba tin sierto ya otro gastunan aloká na dje, anto e desishon a kai kaba ku ta bai kita e omzetbelasting kambia den un otro sistema ku ta mas fásil pa compliance, ta lokual a keda presentá durante e promé seshon. Awor mi ta haña e diskushon hopi interesante, mi ke tira un tiki èkstra den dje pa nos por haña mas kuminda pa diskutí segun e preguntanan. Anto p'esei mi ke pone preunensia uno den pantaya, pasobra ta kontradesí un tiki tambe lokual nos a kuminsá tende kaba den e diálogo aki. E ponensia promé, nos por ponele por fabor den pantaya, bo ta mira ku e ta sali for di e punto di bista si mester konsiderá, nos ta warda, sinti nos mes den un produkshon aki. Ponensia unu ta sali for di e punto di bista ku lo bo tin ku hasi un tipo di, ku bo ta subi e penshun pa tur hende, mester subi suma di AOV na mesun nivel pa tur penshonado òf ta mihó pa analisá kiko ta mas faktibel Faktibel i efektivo pa yuda penshonadonan ku aktualmente ta biba bou di e liña di pobresa, for di e punto di bista di solidaridat. Pero si di un banda bo ta tende argumentonan ta bin dilanti ku bo tin un 20 mil por shento, un 20 mil por shento, un 20 mil di e 54 mil ku ta keda den e sektor informal, ku hopi bia na e edat, edat avansá. Bo por argumentá ku ta esnan ku tin un kausal verband den e tipo di bida ei i yega na un edat di penshun i kai bou di e liña di pobresa. Dus ori básikamente di un banda bo tin un realidat ku esnan ku no ta aportá ta bo target group, di otro banda bo tin e pensamentu di inhustisia ku ta bin dilanti ku no, pero ami a paga tur tempu, dus ori ora ami yega tambe tin ku kobra. Kiko nos ta pensa di e kontradikshon ei i ya kiko e kiko nos por elaborá i dialogá riba dje esei? Basá riba e ponensia aki lokual a bin dilanti. Tin un hende ku promé ku nos bai na e preguntanan den sala ke agregá na esaki? For di panel promé? Miéntras ta sòru Mike? Aha. Panel. Ke elaborá algu riba dje? Sí. Pa añadí riba e punto aki, mi ta kere nos mester ponele den e, pasobra nos a papia hopi di e nivel di, mi ta kere nos no mester wak e parti di indeksashon, esei tur hende mester hañ'é di mesun manera, pasobra esei ta lei, pero e subida pa hasi e nivel di bida di algun hende Of e grupo ku ta bou di liña di pobresa ta importante. Anto mi ta kere ku tin algu den un eskoho di no hasié pa tur hende, pero bo mester bai den e análisis di si e ta bale la pena hasi e distinkshon mirando ku tin un grupo di hende ku por ta si a spar sufisiente den Otro pilar, manera mi a splika durante e presentashon, i ku por sobrebibí sufisientemente ku e bedragnan ta ei. Pero mi ta kere nos mester duna nan un insentivo den otro sentido sí. Pasobra si bo hustamente ora bo ta tin un salaris haltu ku bo por a spar bo mes, bo a paga hopi tambe, bo a duna hopi na e prima na e fondo di penshun. Ke mi ta kere ku solamente hasié. Ya, mi por bisa gewoon ta ami a pone e ponencia. Solamente hacié A of B den e pakete aki ta dificil, pero mi ta kere tin un punto den dje si bo analisa e totalidad. Cu tin hendenan cu por, si, tin suficiente entrada di pensioen. Cu por sobrevivi sin e Cu por sobrevivi sin subi e AOV 20%, pero nos por duna nan, mi no sa. Belasting technisch un otro incentivo. Danki señor. Wak, mi ta mi ta kere den AOV bon por discrimina, pasobra tur hende ta paga. E ke men pero esei tin un wordu mira for di un punto di bista huridico. Ami no ta hurista, mi ta econom. E mi ta kere e solucion ta manera gobierno ta haciendo awor aki, gobierno via ministerio SOAW, e hendenan cu tin un entrada abao, Mas abou ku e 862 florin ta haña un toelage. Ke men ku esei ban bisa si indexeer e AOV pensioen manera mester ta na 1100 e tin ku bira ongeveer anto nos duna nan un kompensashon via e toelage di AOV di 300 400 florin Nos nos ta nos ta yega na e bedrag ku ke yega pa e persona, pa e grupito ei. Sin mester di mishi ku e pida di diskriminá den AOV wet. Pero bo ta hasié komo gobierno for di punto bista sosial bo ta bo ta fule aan e buraku pa niun hende keda mas abou ku e e bedrag ban bisa di 1500 florin. Por pag'é? Nos ta pagando awor aki, nos a nos ta bezig ku eseinan, nos ta pagando awor aki 169 florin extra Como tulahe na 10,000 hende, cu ta cu ta 862 florin. Gobierno ta buscando e posibilidad pa subi e bedrag no na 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 862, nan ke subi un tiki mas tanto, e subi e grens plus subi e bedrag. Esey nos ta bezig cune awor aki for di e ministerio SOAW. Ke men bo ta verlean, pero no via e AOV cu ta un ley, sino via un toelage. Pa e personanan Sí, menos e personan pudiente. menos pudiente. Ok. Kortiku, señor, ya nos por bai na otro hende tambe, sí? Sí, ta e kos mi kier a komprondé bon, ke men di e 169 ku ta den mesun lei di AOV ei, no ta bin di. No, no, e 169 no ta den e lei di AOV. No, esei ta gobierno apart via SOAW. Kompletamente los. Sí, sí, esei ta DWI toelage. E DWI toelage ta e 169 florin. Esei ta kompletamente los for di e AOV. Oké. Pa nos pa nos por distinguí fi otro pasobra e ta bon ku manera trese punto dilanti pasobra hopi bia ta brua nan den otro. Den e lei di AOV tin reglá ku si un penshonado ta kasá i su kasá no tin edat ainda di 65 e por haña un toeslag. Pero e toeslag ei no ta e 169 florin ku meneer Monk ta referí awor na dje. Esun ke ta referí na dje ta sek e DWI toelage ku bo tin hasi petishon via di SOWP. Anto ta un gubrito ta bini na remarke p'esei. Ke men di pa e lokual e meneer Aya ta bisa ta e kaminda di e toelage di SOAW ei ta e solushon. Anto e otro problema ku e meneer ta bisa ta gewoon bin un areglo ku Hulanda ku ta bes. Pa tur hendenan ku ta biba na bes ku Hulanda mes, na Hulanda paga nan AOV. Oké. Mi ta kere meneer Monk ta kabi vullen ya esei, pero dis pa ta duidelijk, loke mi ta kere meneer Monk a trese dilanti ta heel simpel, e indexacion ta reglá den ley, bo mester, uno, bo mester tin e reële economische groei over di augustus pa augustus, manera nos tur sa, CBS tin ku bai kalkulá esei, anto bo mester un landsbesluithoudende algemene maatregel, kua ta un besluit di minister pa SOE por ehekutá esei. Pasobra SOE ta ehekutá e ley. SUB no por cambia, SUB no por bisa boso kico ta pasa, saca algo fofo di ley. Loke ta splica ta e parti indexacion te nacional ta cos cu tin cu bay cana e trayecto ey, e ta conta pa tur hende pasobra pa awero bo no yabu cu e parti cu bo ta discrimina cierto grupo si cierto grupo no, e ta regla como tal den ley, pero banda di esey e ta bisa ok na lugar di mi bay para tene cuenta cu E indexacion. Cambio di ley mi ta hacié via di un aanvulling via di e toelage cu gobierno ta parti cual ta e DW toelage, paga sorry no parti, paga, cual ta e DW toelage, ya. Nos tin un reaccion mas? Pa nos bay sala nos tin hopi pregunta di publico cu mi kier haci. Mi ta di acuerdo cu e parti di toelage, mi ta kere loke ta importante mi a busca informacion over di dje, segun mi un di e voorwaardenan ta ku bo tin solamente AOV. Anto mi ta kere nos tin ku tin un tiki kuidou ku aunke tin hende a spar algu derbij, e por ta bou di e liña di pobresa ku si nos traha ku e toelage so, e persona aki ta bolbe bai kai afó di e grupo. Dus ta p'esei e e idea di e toelage ta hopi bon, ma wak un Mi ta kere ta un, ya, bo tin ku kambia e toelage su voorwaardennan un tiki, ma wak un dokumento di World Bank ku ta papia di pilar sero, ku ta eigenlijk algu paresido na e extra toeslag ei, ku ta un basis ku tur hende ku eigenlijk, laga nos bisa nunka, mi ta yam'é un tiki simplifiká, nunka no a traha, no a Pa nan tòg tin un base, un, anto mi ta kere ta importante pa distinguí e dos pidanan ku tin hende ku por haña e toeslag, pero te ainda ku no ta bai haña e toeslag, pero tòg no ta bai yega un nivel sufisiente. Sí, esei tambe nos ta trahando ku Ministerio riba dje, pasobra si nos ten nos mes por ehèmpel na 1500, bo ta wak e diferensha, tin hende tin 1400, e ora bo ta folian ku shen. E ta, e ta gradual, no? Ke men, esei nos tin ku yega na dje pa, pa yega na lokual bo ta bisa, pero nos tin ku bai wak e konsekuenshanan finansiero tambe den dje pasobra e budget di SOAW no ta un beperk tampoko. Dus esakinan ta solushonnan pafó di kambio di lei di AOV, pero den un struktura den kual bo ta bin ku un toeslag. Pero no ta solushoná e problema Laga nos bisa langdurig ku bo tin un fondo di AOV ku no ta yega pa paga ku bo tin un pa lei bo tin ku indeksá awor aki anto plus bo tin pèrdida di forsa di kompra. Dus un ratu djis pa mi trese bèk tambe na loke ta e diskushon general. Dus bo tin diferente aspekto ta bin dilanti. Mi ke permití dos pregunta di sala i ku boso indulgensia mi ta bai hasi un seri di pregunta di públiko pasobra nan tambe ta parti di e diálogo i mi no ke pa e anochi sera sin nos hasi nan pregunta i komentarionan tambe. Sala? Sí, bon nochi. Eidirel Susana di Universidat di Kòrsou. Biniendo for di un aspekto mas di konsientisashon, mi ta skucha hopi ku nos ta papia di kosnan ku tin ku hasi awor aki na un aspekto hopi reaktif pasobra tin un problema ku e sistema, anto tin ku drech'é. Pero loke mi ta sinti falta tambe den nos diskushon, den nos diálogo ta e parti mas proaktivo, edukashonal. Ami ta un edukadó finansiero. E Mi ta mira hopi di e preguntanan aki na nivel di universidat, aki na Universidat di Kòrsou, pero mi ta sinti falta di e kòmbersashon aki ku hóbennan mas yòn. Ta ku un voorbeeld, mi tin un yu di sinku aña, un di diesinku, un di 22. E hóbennan ta papia di e kosnan aki òf ta ta yega na e kosnan aki ora nan ta mas bieu, mas grandi. Mi ke sa kiko boso ta pensa di esei. Mi sa ku meneer Arendel a ta duna les of a yega duna les pa nos facultad akinanan ta un conversacion cu nos ta tin varios be cu ta educacion financiero pero mi ta sinti atrobe y mi ta mira tur e ministerionan involucra como stakeholders y no ministerionan so pero tambe sector priva, educacion etc. Mi ta kere e issue cu nos tin awe ta paso nos no a handle e cos aki from an educational perspective di e manera adecua 40, 50 aña pasá. Kiko panel ta pensa di esaki? Edukashon ta e solushon término largu? Ami ke kontestá esei. Manera Actuaris Helman ta splika, dus ta tin e eerste, tweede ku derde pijler. Anto e diskushon awor ta over di e eerste pijler, pero mi ta kompletamente eens ku den e derde pijler tambe tin hopi kosnan ku por wòrdu hasi. So mas fuerte e derde pijler ta bira, pues mas fuerte, mas tantu hende a invertí òf a spaar pa su propio futuro, ménos e dependensia ta bira riba e eerste ku tweede pijler. Dus den e kuadro ei ta sumamente importante den e diskushon aki pa semper wak kiko nos por hasi pa hasi e derde pijler mas fuerte. P'esei tin yen kos ku por hasi vooral den belastingtechnische sfeer. Por hasi por por bin ku incentive pa hende por spaar, por duna aftrek riba interes ku ta haña riba di beseng di spaar. Kimen tin yen inisiativa ku por tuma esei. Pero mi ta kompletamente di akuerdo ku e derde pijler financiering ta sumamente importante pa e diskushon aki. Dus danki pa trese e punto dilanti. Tin un hende ku ta den e werkgroep sintá akinan ku por puntra si esei ta wòrdu meegenomen den evaluashonnan di gobièrnu mes ku maneho òf ta buskando solushon término kòrtiku? Anto, no, nos ta wara e pregunta pa ora nos tin un minister. Pa nos hasi e pregunta ei sigur. Pasobra e ta interesante pa sa kon leu ta bai ku e evaluashonnan aktualmente. Djis pa mi agregá na esei promé ku nos bai pa sala pa e verhaalnan por sluit den otro basá riba pregunta. Un hende ta puntra dikon no por baha porsentahe di belasting, mi ta paga ménos loonbelasting anto subi e porsentahe di AOV. Ta kalkulashonnan ku por tene kuenta kuné. Dus baha mi porsentahe di loonbelasting. Dus eri bo ta ya. Bon, ami no tin e sifranan, mi no ta, mi no sa ki entrada di belasting tin eksaktamente, pero djis pa nos pone den perspektif di nos situashon aktual di aov, Gobierno ta añadiendo na e fondo for di otro medelenan cu ta belasting. Dus den e situacion cu nos ta awor aki, segun mi bo ta solamente verschuif e problema, si ta loonbelasting. Mi ta kere si cu tin un parti cu nos por yega un momento di Pero esei ta ku ademas di AOVN nan por spaar algu mas. Ya, bo por wak e pida ei, pero djis kambia e loonbelasting pa e problema di AOV, mi ta kere e ta gewoon un verschuiving. Wak, nos ta, pa pone den un ehèmpel, algun aña pasá mas di un Onderzoek pa gobièrnu di Sint Maarten ku pero nan si ta den e situashon ku ainda e vergrijzing no a yega asina leu ku tin un fondo. Dus einan bo por bisa oke mi ta duna un sierto insentivo paga menos loonbelasting pero kuminsá spaar òf por hasi kambionan den e sistema di AOV. Pero den e situashon di nos segun mi djis pa mi buta ma ta jaarverslagnan gewoon Di SVB, ultimo añanan mester a wòrdu depositá 30 mion derbei pa kubri e pagonan di AOV, ademas di esei e tin un resultado negativo. Dus si nos wak e fondo riba su so. Ku otro palabra no ta faktibel pa hopi baha porsentahe Awor aki na e momento e situashon ku nos ta aktual na Kòrsou di AOV mi no ta kere e tin No ta un solucion. No ta un solucion. Bo ta gewoon verschuif e, basically e baki ta gewoon un verschuiving di Di esun p'e otro. menos belasting, nos ta mand'é den esun di AOV. Ja. Sí. Nos tin e pregunta den sala, anto eri nos ta bin bek. Feliz anochi na panel. Nos conoce for aña 2021 te cu te cu 2024 un crecimento economico real. Den cuatro añanan aki e proceso di verjaring ta aplicabel riba nan? Si ta asina, te cu cuanto aña? Anto si e dado momento e pensionado tin chance pa stuit esaki tambe na e momentonan aki? Si, danki pa e pregunta. Na e informatie aki den e ley di AOV bo tin un verjaringstermijn, tin un articulo cu ta regula e parti di verjaringstermijn. Ku ta dos aña awor aki, ken bo bai te ku dos aña bek. Pero e ta bisa bo den bijzondere gevalen bo por wijk af djesaki. Tur kos ta depende kiko gobièrnu disidí. Met andere woorden minister disidí. Si disidí ora ku ta bai dos aña bek, ta dos aña bek lo tin ku bai paga. Si tin ku bai mas ku dos aña bek, lo tin ku bai mas ku dos aña bek. Ta konsehabel ora pa e penshonado stuit te ora ke via un karta na SW? Bon, nan mi bisa asina aki, tur hende ta liber di hasi loke nan ta feel ta bon. La nos bisa asina aki, awor aki di yen persona ku a entregá kaba nan petishon pa indexering, nos tin aproksimadamente 1800 petishon ku a wòrdu registrá, pero atrobe e desishon final. Lo no bai konta pa sierto grupo kisas so. Pasobra kiko ta pasa, nos tin tene kuenta ku loke ta pará den e lei. E indeksashon ta mará pa tur e personanan ku tin derecho riba esaki. Bia bo no por bisa sierto grupo si bo ta paga bijvoorbeeld, kon mi ta duna un ehèmpel, un aña bèk, ante otro grupo bijvoorbeeld dos aña bèk. No, e por bira asina tampoko. Dus bo por bai sinta paga paga na willekeur. Dus ami ta bisa asina aki, laga nos wak ki desishon gobièrnu ta bai tuma na final i mi tin sigur ku esei lo bai kumini tur penshonado ku tin derecho riba esaki. Y mi siguiente pregunta, segundo final ta borate y señor Arrindell a mustra un cantidad di bisa grafico tambe con e situacion ta atraves di aña despues di binti binti seis. Pa loke ta parti aki awor y tambe señor Helleman ta bisa tambe cu no ta aconsehabel eigenlijk pa hisa edad di pensioen. Con ta para Eric pa loke ta hisamento di e prima? Esey si ta factibel? Si, danki pa e pregunta. E meta di e scenarionan cu nos a pinta ta djis pa ilustra kico ta e impacto financiero di cada scenario. E siguiente stap lo ta pa minister dicidi of e werkgroep dicidi con nan ta bay financia e tekortonan. Dus esey no ta en discusion cu SVB a bay den dje. Nos a simplemente calcula pa cada scenario cuanto lo costa, anto e decision Kon ta bai finansiá esaki òf pa kua senario ta bai opta, esei lo ta pa e werkgroep disidí kiko nan tin ku hasi. Anto señor Miguel Jackson tambe a mustra na su presentashon dos siman pasá ku kai sigur lo tin ku bin ku sierto reformanan den e parti finansiero, dus pues kon ta finansiá esaki den e fiskale sfeer. Esei lo ta e ruta, mi ta kere. Mi tin un par di pregunta di personanan ku ta wak for di kas. Akinan un hende ta bisa, Bonochi, dikon ta kita sèn pa AOV for di bruto salaris pa despues kobra belasting na momento ku bo ta penshoná? E asuntu pa konta entrada di AOV huntu ku un seguro pa penshun ku bo ta kobra na momento ku bo bira penshonado tambe ta un abusu. Ken ke reakshoná riba e persona aki? Sir Monk. E persona ki ta haña un abuso. Nos tin un, un contest, nos ta anotele. E di tres seshon, por ta nos tin minister, nos ta bolbe hasi e pregunta. Bon, mi ta kòrda nan. Um, aki nan ta bisa kategorikamente mi no ta di akuerdo pa atendé indeksashon via di DW-toelage. Aki nan ta bisa, Pa ami kuminsá subi AOV pa e personanan ku ta haña 862 florin so per promé di yanüari 2026, tin dos luna pa traha riba dje sufisiente tempu. Un otro persona ta bisa, Si nos tin reakshon, mi ta tende esei graag. Tambe Salda, boso tambe por partisipá den esaki. Dikon no por kobra e hendenan ku no ta traha e mínimo di AOV? Ku otro palabra esaki ta den un direkshon di kon eigenlijk bo ta sòru pa hendenan ku no ta aportando tòg un manera ku nan por haña maske ta un mínimo laga nos bisa ku nan por kuminsá aportá na e totalidat. Kiko e senarionan ta? Kiko gobièrnu ta eksplorando pa ku esei? Bon, esei esei Meneer Jackson a papia over di e bia pasá ku ta eksplorando posibilidatnan otro pa wak kon tur hende por paga drag bij den paga paga algu den pa nan kontribuí den e fondo. Anto e parti ku ta bai kompenser indekseren via AOV-toelage esei nos no a bisa. Esei ta kompletamente apart un for di otro. E AOV-toelage ta pa e parti di hendenan ku ta den pobresa. Pa e grupo ei, anto indexatie ta completamente otro cos, esei nos ta bezig cune den e grupo. Correcto. Dus ta bon pa bolbe ripiti esei. Nan dos no ta ban, nan dos ta apart. Ban bisa, e e AOV toelage ta pa hendenan cu ta haña AOV so, ocho seis dos, ke men nan te nan ta bo di e minimum di pobresa. Ta eseinan ta haña AOV toelage. Sí, ta 10.000 persona actualmente. Sí, e 10.000, sí. E por bira mas pasobra awor aki nos ta busca haciendo cierto investigacionnan pa wak si nos por subi e e e bedrag te cu mil florin por por ehempel, sí. No te 862, pero subi un tiki mas. Pasobra tin hopi hende den e grupo ei. E anto E parti di indexering esey esey ta un cos di ley. Den ley tin para bo tin derechi riba indexering. Ke men esey ta completamente apart. Si nos por bai bek na e calculacionnan pa nos por toch mirando, I mean nos no ta tone deaf, anto bo ta mira den comunidad ta e un dje cosnan cu mas bo ta tende hendenan e ultimo dos simannan ta bisa dialogo masha great pero ami tin derecho dus indexa mi AOV. Si nos tin ku bai bèk riba e kalkulashon di SVB, si nos por hasi esei un ratu, djis pa nos por, bo sa, tene un tiki den picture. Dus e ora ei, básikamente si indeksá tur AOV ku 2%, awor aki pa otro aña nos ta oké, pero for di 2030 nos tin un défisit di 24 mion. Gewoon sèk un tiki kalkulá den un básiko. Ke men ora si bo wak djis un sifra tuma asina, ora nos por konkluí ku asta djis e indeksashon so i nos no ni papia di oumento, lego ma e tulaga ku ta apart, nos tin un problema di paga indeksashon. E ora nos por konkluí? Sí, segun e senario di indeksashon di di 2% pa 5 aña, ya kaba ta prognostiká un défisit. Anto défisit no ta na 2030 so, pero den e figura ku usa ta 2026 i 2030, pero den e 5 añanan e ta kambia. Ke men, ban bisa banda di, mi ta kòrda fei kabes, pero ban bisa banda di 2027 ya kaba ta bira negativo. Mi ta kòrda fei kabes, pero e di dos slide ta, 28. Sí, 2028, e di dos slide despues di esei ta mustra presis pa kada senario na ki aña e senario ta bira negativo. Dus bèrdat, den esun di 2% e ta bira negativo despues di un par di aña, si nos ta mantené e maneho aktual pa kon ta finansiá e AOV, hasiendo uso di primanan konhuntamente ku e landsbijdrage. Sí, sin bai kambia lei anto ekskluí personanan ku no ta biba na Kòrsou, sin bai kambia lei anto krea Sí, diferensiatie. Korekto. Ke men den esun di 2% ta konta pa tur hende, anto eri si ta opta pa e senario ei, eri tin ku wak den e parti di kon pa bai finansiá esaki. Anto den e kuadro ei nos ta tene, por ehèmpel, tourist tax, entry tax òf kambia e sistema di omzetbelasting, etc. Aki na wena te puntra: na Hulanda i Aruba nan a inkluí estado sivil den e lei di AOV. Kòrsou a studia e parti ei? Mi ta neem aan ke men e parti di jeugdpensioen, por ta? Jeugdpensioen aan de referir kisas atje? E no ta spesifiká. E no ta spesifiká. Bon, e parti antes tabata asina, pero awor aki atrobe kada hende ta bouw op nan pensioen riba nan mes. Dus zelfstandig bo ta bouw op. Dus si bo ke bin ku algo asina, atrobe ta kambia lei, ku un trayektoria largu. Mirando e situashon ku nos ta den, lo ta ideal pa bin ku un bon solushon, pero nos tin ku bai tene kuenta si ku futuro. Ja, ke men si nos bin ku e tipo, e ta bon, ke men e idea ta bon, pero tene kuenta ku ta bai tuma tempu pa por implementá un kambio asina. Mi ta wak direkshon di sala, mi tin diferente pregunta mas di públiko, pero mi ke duna boso tambe oportunidat. Dus si tin un den sala ku ke hasi un pregunta òf trese algu huntu den diálogo, sinti bo liber pa hisa bo man pa e mikrófono. For di públiko tambe nan ta bisa: bon nochi. En bes di bai stort un otro instansia, ku konsekuensia ku e instansia por bai failliet, nan lo ta referí na situashonnan ferfelu por ta ku fondonan di pensioen. E persona ku ta bisa SVB mes un por bin ku un sistema pa esnan ku por stort èkstra, pa nan por kobra mas ora nan bai ku pensioen. Dus banda di e premie AOV, omslagstelsel, ku via di un struktura eigenlijk mas otro organisá, bo por haña ku un hende e ora ei ku, ja, bo tin tweede bij pensioen reglá, nan ta un uitweg ku nan tambe por stort zijn pa por kobra mas. Ta un pregunta for di públiko. Ken por elaborá riba e faktibilidat di esaki? Mi ta kere e parti ei tin ku wak bon, paso atrobe e lei di AOV, SVB ta enkargá pa voer esei uit. Ke men si bo ke bin ku algo asina, esei ta nifiká ku un minister lo tin ku bai bespreken esei den ministerraad, anto de ministerraad bai parlamento kuné, anto di modo ku bo bai ehekutá laga bisa un punto asina uit. Ke men awor aki, manera e leinan ta, awor aki SVB lo no por bai hasi algo asina riba su mes. Esei ta eksigí bo tin ku bai kana e kanal tòg hurídiko i ku ta atrobe, mi ta bolbe ripití, bai via parlamento pa regla esei. Dus nos tin ku wak bon si ora nos ke bin ku e tipo senarionan ei, no ta tur kos SVB por bira hasi, bo tin ku wak kua ta e bevoegdhedennan ku tin den lei ku SVB por òf e outoridat ki outoridat lei ta duna SVB. Anto esei sigur no ta un outoridat ku ta kai bou di SVB. Juist. Sí. Pero tu por un diskushon polítiko, Eri, básikamente. Korekto, sí. Mi por añadí esei, segun mi, pero mi no sa e detayenan. Segun mi tin un sistema asina na Surinam, pero di un pensioenfonds apart ku a wòrdu kreá. Dus bo por pensa riba algu asina. Ami, honestamente, komo aktuario, mi no ta kere ta e situashon ideal pa meskla, paso esei kada persona ta bezig pa nan mes èkstra. Anto mi ta kere no ta e situashon ideal di bai meskla esei ku un instansia manera SVB pa manehá esei. Pero mi ta kere si un pensioenfonds ku bo por bisa ora, por ehèmpel, hasi ele obligatorio, si bin ku un mínimo ku tur hende tin ku spaar den dje, bo por pensa riba un Laga nos bisa krea un pensioenfonds si ku ta bai manehá esei pa tur hende. Mi sa si di islanan ku tin un kombinashon ku tur hende ta spaar gewoon nan pensioen ta bin for di un fondo pero nan no tin e sistema espesífikamente di AOV ku ta duna nan un mínimo. Ke men bo ta paga i spaar kompleto pa bo pensioen manehá den e fondo i Mi ta kere gobierno ta añadi Algo. algo. Awor, Pero mi no, sí. Un pregunta djis pa nos por dialoga un tiki mas profundo den dje, mi ta tira el un rato. Tin un ley di, pasobra e pregunta aki for di publico tin, bo por interpreta cu e ta sali for di e punto di bista, hey, ta of un prima of mi dunador di trabou mester por crea posibilidad pa mi spara un pensioen, of mi mester por tin di un manera of otro disposable income Ku mi por bai spaar, kumpra un kas, kumpra un bira tereno, un kos ku bo ta bai kai den derde peiler. Right? Dus e esensia di e pregunta ta sali for di mi úniko opshon den e posishon ei ta dependé di AOV e ora ei. Korekto? Pasobra e tweede peiler penshon nos no tin ainda. Tin un proposishon, panel a tuma nota di e e òf e proposishon, eigenlijk no, un lei ku a pasa den parlamento ku ainda tin ku wòrdu publiká, ku ta den un proseso di haña sierto konseho hurídikonan etcetera riba dje. Como nos tin un actuaris na mesa, señor Monk di SOE a pasa door e ley aki, e lo por ta e solucion e manera ke ta awor aki. Kico bosan por bisa Ami riba? no conoce e ley. Wak, e. Joel, mi ta kere bo ta referi e bedrijfs, esun di bedrijfspensioen, e parti ku ta regla e parti? Sí, ley di pensioen obligatorio ku a keda pasa den parlamento, si mi no ta erá, unanimamente, pero ainda no a wòrdu publiká. Awor aki, awor aki gobierno ta bezig kuné, e ta, e ta kanando su kaminda pa e yega e organonan pa e e wordo ehecuta, si. Pero esey esey por ta un solucion, pasobra e ta obligatorio pa tur hende. Esun otro ta un cos cu ta si bo kier o bo no kier, ke men hendenan responsabel solo lo a spara un tiki mas, ban bisa, pero otro hendenan no. E ley general aki cu nan ke pasa lo ta obligatorio anto ke men bo ta spara riba e AOV, bo ta bay cu mas cen ora bo bay cu pensioen. Un hende ta bisa penshun di bes ta un prima sosial, un premi sosial, por ta un hende ku ta kobra, por ehèmpel, e ta bisa riba 10,000 florin lo por biba kómodo sin dje. E fondo lo por bai benefisiá for di un medida asina. Dus básikamente krea un diferensiatsie basá riba lokual un hende tin na entrada promedio pa luna, anto e ora un hende sni bo ta bisa ya, en tin mester dje. E ta bin bèk na e mesun prinsipio, bo a aportá na e fondo, pero bo ta gana sufisiente na un sierto montante, tòg na un edat ei ku bo no ta hasi un claim. Ta un pregunta di públiko atrobe. Wak, bia pasá nos ta tin e diskushon. E diskushon no ta dje awor aki. E die dos aña pasá dia nos ta ta bezig ku kambio, e kos a bin dilanti. Anto e punto tabata nos Nos ku ta tin tin un entrada di 10,000, pa nos nos mester a paga un prima hopi, ban bisa di 15% basá riba un inkomen di 12,000 florin, 13,000 florin. Anto e kos tin un máksimo, awor aki pa esnan ku gana mas ku 100,000 florin bo ta paga anderhalf prosent òf half prosent èkstra, 1 prosent èkstra. Ke men bo ta paga 1 prosent èkstra, anto bo ta bis'é na final Sorry, bo no ta haña nada pasobra bo tin bo entrada, anto di otro banda e hende aki nunca un paga nada, e tin su minimum, dun'e, duna, duna bo pensioen allí. E, e, nos a trece dilanti, pero mayoria di hende ta bisa, tabata bisa, ta un derechi cu mi tin dor cu mi a paga. Si, ke men, si, si nos bai den situacion ey nos tin cu ta un for, e, e enkele AOV ta un voorziening, e ta un voorziening cu ta pa yuda tur hende biba riba un minimum. E, pero den e ley tambe tin para e ta pa tur hende. Ah, na Hulanda hasta Reina Beatriz ta añi. E, ke men, e discusion ey, e ta discusionnan cu nos ta bisa, ya, ta, ta cuanto hende, e, e cuanto e co cen lo escapa, nos ta bay wak, por ehempel, cuanto hende tin entra mas cu 5000 florin den e fondo di AOV. Anto, tin 35,000 hende ku ta gana bou di 2,000 florin, ku tin un entrada bou di 2,000 florin. Di e 54. Di e 54. Ke men, riba di 5,000 florin, bia basa nos a wak tabata un 7,000, 8,000 hende. Ke men, e pida ei no lo yuda mashá tampoko na e fondo. Si ke men ta fásil pa bo bisa kone, anto, pero e per saldo, e e senko ku e koi ta duna no ta yuda pa Hisa AOV sustansialmente di esnan ku tin AOV so. Hopi hopi duidelijk y danki pa duna e ehempel tambe pa haci el un tiki mas bibu pa nos por dialoga. Akinan por ehempel mi ta lesa un mensahe di un hende cu ta bisa m'a paga premi aña den aña afo pa AOV y mi no a paga pa por nada, m'a paga pa aña un AOV y di acuerdo cu ley. Ta un, ha? Dus por ehempel un punto di bista cu ta bin dilanti. Mi ta scan sala un rato, un momento pa mi por atende ultimo preguntanan den app, anto despues nos tin un par mas tambe riba otro plataformanan. Um, ami lo tin gana di sa ki parti di e plaka di AOV um, CQSVB ta bai pa turismo. E ta bisa si no por laga e parti aki na pas y busca otro fondo pa bai pa turismo. Mi ta kere e persona a brua eigenlijk un tiki alocacion di fondo. E bai pone un link na cu loke bo ta paga di AOV. Um, por ta um, ja, televidente, persona ka app tambe. Um, Por ta bo ta referí na fondonan ku ta wòrdu aloká di belasting na parti di turismo, pero AOV ta pa kubri e parti di persona riba un sierto edat. Nos a trese dilanti pasobra ta importante tene tur hende su punto. Akinan wene ta bisa bo nochi e overbruggingsregeling ta geld juist ku si bo no a biba òf studia na Hulanda, pasobra si bo a biba òf studia na Hulanda ta otro ku si bo a biba òf studia den regio, bijvoorbeeld. Tin un diferensha? Pa ke parti ei, lo mi por bisa asina aki, Hulanda ta wak ku aparte ku bo a biba serka nan, bo mester a drag bij na nan ekonomia. Entonces si bo a drag bij na nan ekonomia, anto e riba bo ta haña e AOW penshun. Serka nos awor aki e ta ku mi ta bai bek, ta bon ku e punto aki a bin dilanti, dis mi ta bai even ta dal un zijstap. Tene kuenta ku nos lei di AOW ta basá riba e parti di siudadania. No, pasobra mi a tende awor i kaba un persona ta bisa si, mi a paga prima, outomátikamente si ta na mi derecho riba e AOW. Mi tin ku bisa ku no, no per se, pasobra ora bo mete e e omslagstelsel kaminda ku esun ku ta traha tin ku aportá na e fondo di AOW. Ta basá riba siudadania. Ken Kòrsou ta wak sèk Ciudadanía ke bo mester ta ingezetene pa bo por ricibi esaki. Awor un persona cu a bay studia e no ta ingezetene, esey ta nifica cu e ta bay un reduccion aweró di 2% riba su opgebouwde AOV. Tenzij cu nan bin cu e overbruggingsregeling. Enton den dje bo tin cu regla e voorwaardennan cu ene tin cu cumpli cune pa e por bin pa e por haña e aña como verzekerd. Esey ta si dado caso nan dicidi di introduci algo asina na Corsou. Aki nan wende ta bisa un un rato djis pa bai den esei. Pasobra aki nan eigenlijk bo por haña un rato djis pa nos dialoga riba dje. Bo tin un conflicto eigenlijk den locual e esencia di e ley ta anto e manera cu ta wordo ehecuta. Pasobra e esencia di e ley bo ta un ponencia. E esencia di e ley ta cu bo ta solidario. Dus eigenlijk mi ta paga awor aki pa esun ku lo tin ku kobr'é ku tin mester di dje ta hañ'ele. Basá riba, bo sa ta bisa basá riba e lei, bo ta bisa oke ta un derecho atkerí pasobra e lei ta bisa ku tur hende tin derecho riba dje. E no e no ta un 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 kontradikshon pasobra solidar solidario hè, dus e tin un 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 Pretashon eigenlijk otro ku por duna na dje eigenlijk basikamente ta e pregunta. Basikamente tòg no, nan a bisa asina aki pasobra e lei ta papia palabra kla. Bo mester ta siudadano pa bo por bou oprègt di AOV. E parti solidariteit, e parti solidariteit ta dor ku bo ta dra komo trahadó anto siudadano ku tin un entrada bo tin ku aportá na e fondo pasobra esei ta e sistema, esei ta e manera ku bo ta dòk den e fondo pa despues esun ku yega e edat di seis sinku Por cobr'el. Ken bo no tin cu wak directamente abo so, bo tin cu wak generacionnan cu ta bay sigui tambe. Ke men atrobe, e ta, mi ta comprende, e ta un tiki fefelo pa un persona acepta, a bisa cu ok, si, pero m'a paga prima, ami no ta wak e parti ciudadano, fior m'a paga prima, prima, bo tin cu paga mi mi pensioen. Correcto. Mi ta duna, dis un ehempel simpel, e ta, e ta, e ta, ta un realidad e ta, un hende a biba seis luna na Corsou, el a traha seis luna, el a paga prima. Letterlijk seis luna so el a biba na Corsou entre su diesinku ku 65 aña. E hende aweró no ta bai bini remarke pa e AOV. Paso e no a sera un aña di ta ciudadano di pais Corsou. Laat staan ku el a paga e prima. Aweró e por bisa bo si pero mi a paga prima seis luna largu. E ta na mi derecho. No, pero segun manera ta para awor aki den ley di AOV, E no ta dun'é e derecho riba e AOV despues. Kaminda e tin 65 aña bibá akinan, anto for di e mesun punto di bista di solidarismo di un hende ku ta bibá, lo bo por mester bisa ku. Sí, wak, den kaso ku el a biba akinan atrobe no ta problema. Ke men si el a biba. Seis luna. Si el a, sí, kòrda bon, seis luna, pasobra dor ku bo bisa 65, si ta lèterlik seis luna so el a biba e no tin derecho, pero si el a biba anto el a paga prima. E tabata ciudadano, e tin recht. Ora e hasi 65 ta su AOV, no ta problema. Esei no ta problema. Ta e problema ta na momento ku bo a biba seis luna akinan, bo a paga seis luna, laga bisa bo ta tin un salaris, bo paga prima. Esei atrobe no ta na bo derecho despues ora bo hasi seis sinku, ke men ku bo no a keda biba na Kòrsou, bo a bai biba afó, esei no ta na bo derecho outomático pasobra bo a paga seis lunanan di prima ei derecho riba e AOV. Aki na un hende ta bisa, tin hende por tin un otro penshun i plus ku e AOV no ta yega ni mil sinkushent. Dus ta e mesun puntonan ta keda bin dilanti. I kon ta handle kesei na e ora ei? Nan no tin derecho riba un oumentonan tambe? Mi ta djis trese nan dilanti. Ta puntonan ka bin dilanti kaba, pero ta importante pa reafirmá ku ta un kos ku ta den repetido okashon i ta konta pa mas hende. Nos tin un persona otro mas tambe den sala, nos por dun'el e mic akinan. Even kijken, laga nos ban den sala mientras mi ta scan e preguntanan online, si? Si. Kortiku, si? Aha, kortiku. Pa meneer Helmond, Gobierno a kue su penshon di ambtenarnan mekse ku AOW? Sí, e mende e pensioengrondslag ta wordo determiná. No, no, no. Wara, esei tambe mi tin ku splika. Esei no ta, ta p'esei tin e un i tweede pijler. E pensioen di ambtenarnan na APC ta kai bou di tweede pijler. Den bo tweede pijler, ami tambe na mi werkgever ta tene kuenta ku bo ta bai haña AOV. Ke men no ta cuestion cu e ta mará na e gobierno a mar'é. Dus den e pensioenstelsel cu nos tin, ami tambe den mi trabou, ora mi ta bou op, m'a mustra e voorbeeld di 70%. No, djis pa pa distingui e dos cosnan, no, pasobra ta keda manera gobierno a a introducié den e parti di ambtenarnan. Esei ta mi pregunta eigenlijk. Ke men di Miami Max, pero bo splicacion no mas mihor cu di mi. Ora bo keda sin ahusta, indexa AOV, anto APC tambe ta segun su dekkingsgraad, ta calcula tin pensioen priva cu no tin indexacion mes, e pensioen di e hendenan ta bay gewoon atras. Drásticamente dus. Sí, correcto. 70% eigenlijk, bo, bo, bo ta bai mes atras of mas atras ku cualkier hende ku no ta paga nun prima di pensioen priva, e tweede ku derde pijler ei. Toch? Mi ta, mi ke, mi ke trese e discusion tiki bek. Nos a sobra ocho minuut. Nos tin un mas den sala. Akinan señora, despues patras meneer. Si nos por tene mas conciso nos sobra net ocho minuut y mi tin algun for di publico ainda tambe. Go ahead, señora. Bon nochi, un pregunta mi tin. Mi ta comprende cu ta bisa cu ora bo sali for di Corsou, bo ta bay Hulanda, bo ta biba na Hulanda of Merca of otro pais afo, bo no ta ciudadano di Corsou, bo ta perde den dus 2%. Pero Dikon? Anto esaki ta eigenlijk, tin ku bai pens'é tambe den parti di enseñansa, ta manda nos hóbennan afó bai studia. Pasobra einan ta nifiká tambe ku nan no por kubri ku pais, pasobra nan ta pafó ta studia. Ora nan studia pafó, nan ta haña stasje, nan por haña trabou, nan por keda ayanan tambe. Ya. Dikon no ta manda e ora ei, en bes di manda nos hóbennan pafó bai studia, ma Laga enseñansa bini akinanan pa tene nos hóbennan akinanan, enseñá nan akinanan i pa nan kubri akinanan ku pais. Sí, manera semper, semper lei lei tin uitzondering. Ta bon ku señor a trese punto dilanti. Pasobra awor e wak e punto a dal na mi mente. Bo tin hendenan ku a bai bijvoorbeeld ku studieopdracht. Gobierno a manda nan afó bai studia. E personanan ei, nos ta hasi un uitzondering, es decir, SVB ta hasi un uitzondering. Loke nos ta pidi ta e besluit. E landsbesluit kaminda gobièrnu a manda nan bai studia afó. Anto nos ta wak kua ta e periodo ku el a bai studia afó, anto e añanan e ta yen verzeker. Esei ta un dje uitzonderingnan ku tin. Mi ta komprendé señora su punto. Tin ku tene kuenta si ta kasonan ku mi a yega mi kuné tin persona ku a logra studia i traha alabes na Hulanda. Un ehèmpel mi a duna awor aki. Kiko ta pasa? E pais kaminda bo bai, bo tin ku wak e ora ku por ta einan si bo ta bou op e penshun. Pasobra kòrda bon, bo baña bo ku un senario ku hende a bou a penshun na Hulanda estando studiando i nan tambe pasobra el a traha. Bo a komprende? Dus ke men por ta, bo por pèrdè aki nana pero bo ta gana aya banda nan. Dus tin ku tene kuenta ke parti E tambe. esensia kisas di e pregunta di e señora ta, nos tin un sistema diseñá ku bo ta eigenlijk. Semi casi pa cierto momento den un un hende su desaroyo oblig'é pa e bai pafó dje pais. Caminda di otro banda yori bo ley ta bi ta pone cu ya dor cu bo a bai, pero ya eigenlijk mi tin nada otro pa bo, pero bo tin cu bai, pero ora bo a bai yori ya bo a bin bek jammer e añanan cu bo ta tei, bekijk het maar. Dus esei ta e esencia di e pregunta. A kita e chans pa kontribuí. Mi ta ripitié dor ku señora no tin mic pa esnan na kas tambe por tende. Esei ta e esensia tambe. A kita e chans di hende ka sali pafó pa e por a kontribuí e tempu ei pa ora ke yega edat tòg e por. Sí, pero pa mi komo de señora su pregunta, bon, den e kaso ei señor ta bisa ku a manda e hende bai studia afó, tòg? No, e ke men kon pa bai afó. Sí. No, e hende mes a disidí, riba su mes inisiativa. Kòrda bon, e mes a disidí di bai. Pero p'esei mi a bisa duidelijk ora den promé Ku ta na gobièrnu e ora si bo ke regla pa e hende tòg haña e aña na e verzekerd ke el a studia afó, pasobra kon ku bai bin su intenshon lo ta ta pa e bin aportá bèk na nos pais, bo tin ku regl'é den lei e ora ku tende por ta e grupo ei bo ta regel un overbruggingsregeling manera bèst hasié pa su siudadanonan. Bèst si tin e areglo ei, nos no tin e. Te, m'a komprendé señora su punto, por ta e parti mi no a splika bon den promé, pero ta e overbruggingsregeling, señora Kemel. Esei ta, e ta un punto, bo, e ta un punto sigur, pero atrobe bo tin ku bai hasi un wetswijziging e ori. Ja, Permití mi si. trese dos punto di afó, anto eri nos tin sinku minuut, dus bon, por ta nos pone un par di minuut èkstra dor ku nos ta mará na ora di televishon. Ok. Ok, atendé pobresa via otro kanal, wende ta bisa. Dus e reakshonnan ku ta sigui awor aki tin deber ku e ponensia riba pobresa. Atendé pobresa via otro kanal. Ami a tra invertí un parti di mi salario pa invertí un penshun di trabou, miéntras abo a tra, pero bo no a paga un depchi na algu èkstra pa bo futuro. Bo a usa henter bo salario, bo a bia, bo a keiru, bo a bai kasino, bo a bai fiesta, baila, pero awe abo ke pa ami haña ménos na e AOV, e persona ki ta bisa públikamente kaminda ami i abo a paga mes tantu na prima na e fondo. Pero 35 aña largu bo ta bai kas ku mas plaka den bo saku for di bo salario. Ta un punto di bista ku ta wòrdu tresé dilanti. Akinan Wende ta bisa, Den punto di bista dje ekspertonan, por usa AOV komo instrumento pa kombatí pobresa? I ta usando eri AOV komo un instrumento pa kombatí pobresa? Por ta por duna un reakshon kòrtiku riba esei pa mi bai na un reakshon mas, Isala. Mi por bisa asina ki dis ta heel kort, eigenlijk e AOV e tempu nan ya na djesnuebe sesenta el a wòrdu juist introdusí pa evitá ku bo ta haña ku ora un hende yega edat di penshun e ta bai kai den un abismo pasobra e no tin entrada. Pasobra ora bo ta neem aan ora hende yega su edat di tunda ta 60 aña awor aki 65 ke bo bai trankil gosa di su penshun dagen. Dus e AOV ta juist pa yuda kombatí e pobresa. Anto akinan e e vervolgvraag eigenlijk ku mi ta mira, danki Dios mesora su tras e ta bisa, òf eigenlijk nos mester bai pensa di bin ku un otro inisiativa manera deskuento na supermerkado, koriente, etc. I no buska e solushon mas aleu pa kombatí pobresa na e grupo di edat ei dor di bai hasi algu òf kambio na e lei di AOV òf ku toelage. Kiko panel ta bisa riba esei? Tu pensamentu. Sí, eseinan e parti di water, elektra, subsidie ku tur eseinan, eseinan tambe ta ei. Pero esei, esei tambe ta ei, sí. E personanan ku ta bou di e, bou di e ku ta kai bou di min en onvermogen, e nan tin derechi na water, elektra, subsidie, huursubsidie, si nan tin fundacion, cas di fundacion. Ke men esei ta pa yuda combati e pobresa. Pero. Boso ta calcula kiko impacto ta e ora ei? Pasobra si un hende laga nos bisa tin ocho seis dos, bo ta haña subsidie A, B, C, D, bo ta haña tur laga, ora bo bay conta tur cos bij elkaar, bruto, netto, bo ta por ta miho para ke esun ku ta haña ku bo no ta haña toelage ni subsidie di nada, anto tin 200 florin un diki extra ke la spaar di penshon ya banda. E kalkulashon ei ta tene kuenta kuné ora ta krea senarionan aki? Sí, nos ta nos ta tene nos ta tene kuenta kuné, anto Nan ta depende de ter ta inzage ta ta beschikbaar? ta p'esei ora nos ta pidi pobresa nos tin ku wak tur e aspektonan ei, anto Den e grupo nos ta bezig ta analisando esei prome ku nos den nos den nos voorstel ku nos bin kuné nos nos ta bai wak tur e nos ta wak e evaluá e alternativanan anto tene kuenta ku eseinan. E toelage tambe ku nos ta duna ta ta tene kuenta ku tur e aspektonan ei anto en bèrdat tin sierto personanan pasobra no ta tur hende ku tin AOV so ban bisa Por por ta ta como nan merken pa pa E toelage. e pa e ayudansa ei. Pasobra e coriente mester ta ta na no na nan nomber, e awa cu tur eseinan topi bia ta na nomber di e doño. Ke men tin tin hopi cos cu ta estroba pa tur hende haña ayudansa ma nan mester ta. Pero e hendenan cu si ta hañ'e por ta berdad nan ta haña mas tantu. di lokual e otro hendenan ku no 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 tin entra e posibilidatnan. Pero en prinsipio tur hende ku ku ta haña asta e minimumloon tin derechi na water en elektra subsidie. Ke men esei ta kosnan ku nos a bisa diferente bia pero e petishonnan no ta drenta. Tin fondo pa paga na ora nan drenta? Honest question. Sí. Ok. Dus comunidad ta tende. Sí. E posibilidadnan tin. Laga nos wak eri sala un pregunta pa nos por clausura. Sí. Awor tambe mi ta kere den publico tambe a menciona esaki. Si tin un persona cu ta gana por ehempel dieseis mil euro pa luna versus un persona cu tin un minimum loon pa luna, mil seishent, tur dos a traha mesun cantidad y a yega na seis sinku, pero tog esun cu a cu ta gana 1600, e premi cu nan ta cobra for dje pa e AOV, por ta e premi ta mesun percentage, pero e bedrag ta hopi mas tanto, e ta drag hopi mas tanto ke esun cu tin e minimumloon. Pero tog, ora yega na e pension, e persona ta haña mesun bedrag cu esun cu ta gana e minimumloon. Pues, si bo mira bon, esun cu ta gana e 16 mil a bay hopi atras, pa yega na 800 pico, anto esun cu ta gana por por ehempel 1500, el a baha kisas mitar di su salaris, el a baha. Pero esun cu ta tin e 16 mil a baha 90% por ta, e ta husto? Ta solidaridad. Correcto, si, solidaridad. Solidaridad. Si, no ta kapitalstelsel, ta omslagstelsel. Anto ta basá riba solidaridat. Por ehèmpel, e hende ku ta gana 16 mil a paga ban bisa 20 mil florin pa aña. Esun otro a paga 200, 300 florin pa aña. Pero nan dos ta haña ocho, seis, nuebe, anto esei ta pida di solidaridat. Awor e pida ei ta diskushon ku ta tin, Diana a bisa no kita e hendenan ku ku tin 16 mil kaba kita su AOV, e ta bisa pero m'a paga hopi kaba, anto awor aki bo ta kita tambe. Korekto, pero si bo kita FG, bo kita FG ta sero, ora yega na 65 en tin nada. Si, esei ta diskushon ku tin. Pero el a drag mayoria te a drag. Si. Bon, esei ta un punto ku ami ta bisa, ta kuminda pa e wetgever, pasobra bo tin wak loke ta para den lei atrobe. E prima ta vast, ke men tin kuenta di esun ku tin un entrada mas alta paga mas prima. 15% ta, 9% ta bai pa e werkgever, 6% pa e werknemer. Awor e montante máksimo di AOV ta 862 florin. I helaas barat esun ku ta tin entrada mas alta ku a paga mas prima ta e 862 florin e ta haña na final. Si semper el a biba na Kòrsou en su 165 aña. Pero e mesun ku ta konta pa esun ku a ta tin un entrada di 1600 florin. Ke men. Anto e montante pa ta korekto si e ta 862 florin. Anto ora bo haña e parti gobièrnu ku ta un seis nuebe bo ta bai yega na e bedrag yori di kasi mil i piko florin. Ku ta e toelage ku ta lòs for di e AOV, e lei di AOV ku e diskushon ku nos hiba awor aki ku ta tokante e AOV. Di un banda e parti indeksashon, panel ta di akuerdo ku ta un kos ankrá den lei, dus gobièrnu tin ku beba kuenta pa gele. Nos por a konkluí for di sierto dje presentashonnan ku e realidat ta ku tin un obligashon pa pagele, pero e ta bai nifiká defisitnan den e fondo, dus e ora ei gobièrnu ta bai wak kon e ta bai kubri e defisit djis pa kumpli ku e lei ku ta di indeksá, ku ta unu. Anto ora tambe nos por konkluí ku bo tin e otro diskushon ku ta tokante e oumento ku ta bin riba dje aserka ainda. Ku ta trese un otro diskushon di kon bo ta bai krea un base mas haltu ku ya kaba djis pa indeksá bo tin defisit. Esei ta sin trese den e senarionan ku a keda presentá dilanti ku bo tin kalkulashonnan ku a keda hasi ku bo ta bai diferensiá eri pa ken bo ta bai oumentá òf pa ken si bo lo bo indeksá ku eri lo bo por krea un sierto diferensia ku ta un dje ponensianan di awenochi ku bo ta tene hendenan ku no ta biba na Kòrsou aktualmente, ku si mi ta kòrda señor Jackson su presentashon ta ekivalente na 70 mion. SVB ta akinan? 70 mion ta op jaarbasis? 90 mion. Pasobra mi ta kòrda, ha, mi ta wak den sala nos personanan di SVB. Kiko e montante ta? Ku ta bai pafó di Kòrsou? 90 mion, 90. Ongeveer. Ok, señor Jackson ta bisa 70, panel ta bisa 90, en todo caso un par di hopi mion. Ku e ora ei e pregunta ta, bo ta bay uno, crea un diferenciatie den esnan ku ta na Hulanda versus esnan por ta ku ta na Bes of Sint Maarten, of ku bo ta exclui tur for di un aumento, bo ta exclui tur for di un indexacion, ku tabata e ponencia djawe. No ta bisa ku ta esei ta bay hasi, pero ta kos ku a papia riba dje bo por bisa den un totalidat. E punto pa krea un diferensia den lokual ku e ora ei. hè, ta bo ta bay sòru ku bo ta krea un oumento mas dirigí pa bo yuda personanan ku ta biba bou di un sierto liña di pobresa. Hopi ponensia a bin dilanti di públiko ku no ta haña hustu. Tin un òf dos den nan ku ta bisa, ya, oké, ami ke ta solidario pa ku esei. E punto di diskushon ta bini ku e lei aktual ta krea no tin diferensha den persona, ku tur hende ta atkirí un derecho riba e komunidat. Dus e ora ei lo bai mester enserá un kambio di lei pa bo bini ku esei. Mi ta kere ku esei nos a kubri un tiki e puntonan por ta un tiki mas prinsipal di e seshon dos. A bin dilanti tambe parti di edukashon ku ta hopi nesesario. E tweede pijler pensioen ku tin un lei ku ainda no a keda publiká ku por trese un nuanse den e totalidat. E parti di derde pijler pensioen a bin dilanti. Mi ku esaki mi ta klausurando un tiki anochi, pasobra nos a yega na final. Mi ke gradisí sigur e panel ku awenochi a konsistí di señor Albertico Wilson i Dennis Arrindell, tur dos di SVB. Albertico Wilson ta na kabes di e departamento di penshun i señor Arrindell ta forma parti di e team tambe pa loke ta trata penshun di SVB. Nos tin bani nan señor Glenfer Hellemond ku ta un aktuaris, ma indiké na un par di okashon E ta sintá na e panel i el a duna un presentashon komo un hende independiente for di gobièrnu, gewoon un eksperto den komunidat ku tin konosementu ku a duna su input pa ku e diálogo i tambe señor señor Monk, Victor Monk di Ministerio di Desaroyo Sosial, Labor i Bienestar for di e punto di bista pa ku e ministerio tambe. Mi ke gradisí públiko presente ku ta tei na e seshon. Esaki ta e di dos seshon. Nos a enfoká riba e posishon finansiero, entrada, gastu i retonan pa ku futuro. Por fabor kòrda, tin hopi informashon hopi balioso ka bini dilanti. Obviamente esnan ku ta organisá e diálogo ta konsiente di tur hende su opinion, pensamentu riba un e organisashon, riba formato, riba diferente punto i espasio t'ei den komunidat demokrátiko pa tur hende tin nan opinion. E realidat ta si ku tin sierto desishonnan ku awenochi nos a mira presentá ku tin ku behiba na sierto diskushonnan si, Lòs for di parti indeksashon mes riba su kurpa, pero di oumento i tambe e e lokual ku nos ke hasi ku e lei. Tur informashon bo por haña riba www punto aov.cw. Dus sea ku bo ke forma parti direkto òf nò di e diálogo nashonal, komo un siudadano den un demokrasia bo tin derecho riba informashon i gobièrnu ta ser aksesibel via di e página ei. Tur presentashon, ku tur e slidesnan, ku tur e kalkulashonnan ta bai ta ei riba. Huntu tambe ku e grabashon di awe nochi, dus hasi uso di esei. Lo topa pa ku un otro diálogo nashonal, tin kuater seshon mas, dus e ora ei nos lo keda pendiente pa eseinan. Gradisiendo públiko presente i esnan ku a sintonisá na kas i panel, ami Joanda Costa Gomez ta klausurá e anochi yamando bo danki te un próksimo okashon.